Góðan daginn. Í dag er haldinn 68. fundur sveitarstjórnar Múlaþings í fundarsal sveitarstjórnar að Lyngássi 12 á Egilsstöðum. Í dag er miðvikudagurinn 13. maí 2026 og hefst fundur núna klukkan 3. Fyrir fundinum klukkan 13. Nei, 13, heitir þetta klukkan 1. Fyrir fundinum í dag eru 22 mál og ég set fundinn. Við byrjum á lið nummer 1, samþykkt stjórn Múlaþings, breytingatillaga. Fyrir liggja til seinni umræðu tillögur að breytingum á samþykktum stjórn Múlaþings og viðaukum við hana. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir fyrirliggjandi tillögur að breytingum á samþykktum stjórn Múlaþings og viðaukum við hana. Sviðsstjóra stjórnsýslu er falið að sjá birtingu gagna með þeim hættir lög og reglur kveða á um. Og ég ætla að opna mælendaskránandi þessum lið ef einhver vill taka til máls. Svo er ekki, þá tökum við tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem samþykkir þetta réttu hönd. Það er samþykkt samhljóða. Nei, einn sem situr hjá. Nei, veitu. Nei, hvernig var það? Þeir sem samþykkja. Það er þá allir nema einn sem situr hjá. Við förum þá í lið nummer 2, sveitarstjórnarkosningar 2026. Fyrir liggur tillaga breytingu á skipan kjörstjórna á Borgarfirði Eystri og Fljótsdalshéraði vegna sveitarstjórnar og heimastjórnarkosninga þann 16. maí 2026. Eftirfarandi tillaga er lögð fram. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir breytingu á skipan kjörstjórnar á Borgarfirði Eystri vegna sveitarstjórnar og heimastjórnarkosninga þann 16. maí 2026. Í stað Lindsey Susan Lee kemur Jóna Björg Sveinsdóttir sem aðalmaður í kjörstjórnina. Í stað Óttars Más Kárasonar kemur Elísabet Sveinsdóttir sem varamaður í kjörstjórnina. Kjörstjórn á Borgarfirði Eystri verður því þannig skipuð: aðalmenn Sigurður Högni Sigurðsson, Jóna Björg Sveinsdóttir, Sigurlaug Margrét Bragadóttir. Varamenn Alda Marín Kristinsdóttir, Elísabet Sveinsdóttir og Anna Margrét Jakobsdóttir Hjarðar. Þá samþykkir sveitarstjórn breytingu á skipan kjörstjórnar í deild 1 á Fljótsdalshéraði vegna heimastjórnarkosninga þann 16. maí 2026. Í stað Ingibjargar Þuríðar Stefánsdóttur kemur Bogi Kárason sem varamaður í kjörstjórnina. Kjörstjórn í kjördeild 1 á Fljótsdalshéraði vegna heimastjórnarkosninga verður því þannig skipuð: aðalmenn Aron Thorrensen, Sigurlaug Jónasdóttir, Arnar Jón Óskarsson, varamenn Bogi Kárason, Hafþór Atli Rúnarsson, Guðný B. Kjartansdóttir Brím. Ég ætla að opna mælendaskránandi þessum lið ef einhver vilja taka til máls. Svo er ekki, þó tökum við tillöguna til samþykktar. Þeir sem samþykkir þetta réttu hönd. Það er samþykkt samhljóða. Við erum þá komin í lið nummer 3, forvarnastefna Múlaþings. Fyrir liggur forvarnastefna Múlaþings sem fjölskylduráð vísaði til staðfestingar hjá sveitarstjórn á fundi sínum 7. apríl 2026. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir fyrirliggjandi forvarnastefnu Múlaþings. Ég ætla að opna mælendaskránandi þessum lið ef einhver vilja taka til máls. Svo er ekki, við tökum tillöguna þá til afgreiðslu. Þeir sem samþykkir þetta réttu hönd. Samþykkt samhljóða. Við erum þá komin í lið nummer 4, snjómokstur og viðhald vega. Á 182. fundi umhverfis- og framkvæmdaráðs Múlaþings þann 4. maí 2026 var til umræðu snjómokstur og viðhald vega í sveitarfélaginu. Loftur Þór Jónsson, svæðisstjóri vegagerðarinnar á Austurlandi, satt fyrir svörum á fundinum. Umhverfis- og framkvæmdaráð vísaði málinu til sveitarstjórnar. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings tekur undir áhyggjur og kröfur umhverfis- og framkvæmdaráðs og allra heimastjórna sveitarfélagsins varðandi stöðu vegamála. Sveitarstjórn þakkar vegagerðinni fyrir samstarfið en telur ljóst að verulega skorta á fjármagn til stofnunarinnar á Austursvæði til að tryggja fullnægjandi öryggi og þjónustustig á vegakerfinu innan Múlaþings. Sveitarstjórn ítrekkar þær kröfur að auki fjármagn verði tryggt svo unnt sé að bjóða upp á vetraropnun alla daga vikunar á Borgarfjarðarvegi nr. 94 Vaskar Eystra, en núverandi fyrirkomulag með lokum og laugardögum er afar óviðunandi. Þá er það skýlaus krafa að Axarvegur verði nú þegar tekin af G-reglu vegagerðarinnar og þjónustaður í samræmi við þá miklu umferð sem hann fer. Tryggja þarf fullnægjandi vetrarþjónustu allt sveitarfélagið og er sérstaklega kallað eftir því að Upphéraðsvegur á kaflanum frá Fellabæ að Hjarðarbóli verði opnaður alla daga vikunar til jafns við veginn austan Lagafljóts. Einnig er þess krafið að fallið verði frá helmingamokstri á Jökuldalsvegi nr. 923 og hann verði færður í fulla vetrarþjónustu. Innan Múlaþings er gríðarlegur fjöldi malarvega sem flestir eru mikill í þörf á viðhaldi, þar sem slitlag þeirra er að mestu horfið. Sveitarstjórn áréttar að sú aðgerð að hefla vegi sem skortir slitlag er skammgóðu vermir og langt í frá nægjanleg. Það er krafa sveitarstjórnar að auki fjármagn verði tryggt svo hægt sé að bera í vegi og heimreiðar með kerfisbundnum hætti og að vegagerðin forgangsraði þeim verkefnum í samráði við sveitarfélagið.
Sveitarstjórn beinir þessari bókun til umhverfis- og samgöngunefndar Alþingis sem nú hefur til umfjöllunar drög að nýrri samgönguáætlun og leggur áherslu á að tekið verði tillit þessara sanngirniskrafa við úthlutun fjármagns. Sveitarstjóri er falið að koma erindinu á framfæri við Vegagerðina, innviðaráðherra og umhverfis- og samgöngunefnd Alþingis. Og ég ætla frá mælendaskránum til þessum leið að biðja fyrsta forseta að taka við þar sem forseti hyggst taka til máls. Jónína Brynjólfsdóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Takk fyrir, forseti og kæru fundamenn. Það var eftir veturinn og snjómoksturinn í vetur og þau svona vandræða atvik sem átti sér stað upp á Fjarðarheiði, þá fékk heimastjórn Seyðisfjarðar Vegagerðina til samtals á heimastjórnarfundi og þá svona rann upp það ljós að við höfum sennilega ekki sett fram nógu heildstæða bókun í þessu máli þóttu við höfum haft fjallað þessi mál. Þannig að okkur datt í hug að setja saman og fá fulltrúa Vegagerðarinnar á fund hjá umhverfis- og framkvæmdaráði til að fara yfir stöðuna heildstætt. Heimastjórnir hafa ítrekað bókað þetta hingað og þangað og það öllum ljóst að betur þarf en dugaskall. Og það ljóst að af samtali mínum við Vegagerðina að fjármunir sem fara til dæmis í efnisburð á Öxi mun ekki duga nema í þriðjungina því sem að þarf. Þannig að ef við ætlum að fara að fá auki fjármagn til viðhaldsvega sem að nú að mestu rennur vestur þá þurfum við að setja fram mjög skýra bókun og tala máli okkar skýrt inn til Vegagerðarinnar það að hér verði bara farið í stórkostlegar úrbætur sérstaklega á vegum til sveita og síðan snjómoksturinn og þeir ákallar á þeim kerfum eða þeim reglum sem okkur gilda. Við verðum bara að halda þessu til streitu þangað til þetta breytist. Það alveg ljóst að það verður ferðaþjónustun og Borgarfirði alltaf til trafala þessi laugardagsopnun. Og bara algjörlega laugardagslokkun og algjörlega óskiljanlegt að við náum því ekki gegn að þarna séu opnað alla daga vikunar. Þannig að ég held að það sé bara gott að eiga þetta samtal hér í dag og vonast til þess að forstjóri Vegagerðarinnar og yfirstjórn Vegagerðarinnar taki þessa umræðu, þessa bókun til skoðunar fyrir sumarið, að því ég veit að með við þá fjármuni sem hér í boði þá hefur ekki verið nein sérstök hækkun og áherslan hefur verið öll á Vesturland, þannig við vitum að það eru til einhverjir fjármunir og við höfum að sækja þá og snjómoksturinn verðum við þetta líka bara að fá breytt. En ég veit að það eru fleiri en ég sem vilja tjá sig þetta mál hér og ég ætla þá bara að ljúka máli mínu bili. Takk. Hildur Þórsdóttir hefur beðið orðið, gjörðu svo vel. Já, forseti og ágæti fundamenn. Margt ágætt sem nú þegar búið að koma fram hjá forseta. Ég held að það sé mikilvægt að við fundum bara nokkuð þétt og reglulega með forsvarsmönnum Vegagerðarinnar. Aðstæður hafa verið þannig, hvort sem að það Axavegur, Fjarðarheiði, Upphéraðsvegir, mokstursleysið á laugadögum til Borgarfjarðar og fleira bara þannig að þetta stendur samfélagum okkar fyrir þrifum. Ég nú nýbúin að fara á Djúpavog með okkar ágæta sveitarstjóra og það var töluvert mikið af holum á leiðinni og ótrúlegt einhvern veginn að þetta sé það sem okkur boðið upp á 2026. Marsmánuður var mjög erfiður á Fjarðarheiðinni þannig að það svona á löngum kafla sem að allar vegastikkur eru hreinlega bara horfnar. Ég sá nú starfsmenn Vegagerðarinnar, þeir eru nú aðeins byrjaðir að vinna í því. Í aprílmánuði þá voru holur í veginum og steinar sem voru að koma upp úr holun hreinlega bara orðið hættulegt umferð og ég biðla til ykkar sem haldið áfram að við höldum bara stjórnvöldum og Vegagerðinni á tánum með það að við þurfum meira fjármagn í þennan mikilvægasta málaflokk held ég allra málaflokka, þetta okkar æðarkerfi. Þannig að menn hætti svona plástra hlutina ár eftir ár. Við þurfum að fá auki fjármagn og menn þurfa að vinna hlutina betur. Nóg í bili, takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir lokin máli sinni, næsti pontu Berglind Harpa Svavarsdóttir, sveitarstjórnarfulltrúi. Forseti, góðir fundamenn. Já, mér langar að koma þessu upp undir þessu lið. Þetta náttúrulega snjómokstur og viðhald vega. Þannig að það búið að fara yfir í rauninni hvaða áherslur eru hérna sem við þurfum að
hamast og áfram og þetta góða samtal og við þurfum að vera, ég bara ítrekka það líka að samtal við Vegagerðina þarf bara að vera meira og ég myndi meira segja vilja að við myndum hafa reglulega samtal í rauninni með sveitarstjórn. Það er náttúrulega bara, þetta er fagráð, umhverfis- og framkvæmdaráð og eðlilegt að sé þar inni en þetta er bara orðið svo alvarlegt ástand að ég held að við ættum bara stundum að koma fleiri að borði. Og eins og þessi liður gengur út á að það er ekkert nýtt að verulega skort á fjármagn til stofnunum á Austursvæði og þetta er bara alveg rétt og Vegagerðin hefur sagt þetta og eins og maður hefur talað í stóru myndinni líka varðandi fjármagn sem kemur í uppbyggingu samgöngu innviða hér á landi. Það var alltaf miðað við þessa prósentu af vergri landsframleiðslu að hún er í dag helmingi minni en hún var árið 1985% af vergri landsframleiðslu. Þannig að það var bara sett mikil áherslu á uppbyggingu samgöngu innviða og að halda vegunum í góðu lagi hér á árum áður. En það bara hefur einhvern veginn, fjármagnið er bara að leita annað og þess vegna er á þessu stað sem við erum og þetta er bara orðið alvarlegt ástand og við líka í stóru myndinni erum búin að leggja áherslu á þetta eins og við erum búin að vera að berjast fyrir stóru framkvæmdunum líka. Hér erum við auðvitað að tala um þjónustu og fleira en stóru málin varðandi bara eins og að koma framkvæmdi við Öxi á stað og Fjarðarheiðargöngum og auðvitað erum við alltaf með vetrarþjónustuna líka en við erum með meira hér undir sem við erum að hamra undir þessum lið en bara varðandi eins og stóru liðina að fjármagni sem kemur hingað á samgönguáætlun, ég meina á síðasta samgönguáætlun, síðasta kjörtímabili, við urðum bara algjörlega eftir. Þetta er bara ólíðandi og þetta skuli bara endurtaka sig og eins og maður segir, öll þessi faglega vinna búið að setja gríðarlega fjármuni í undirbúningsvinnu, við erum bara tilbúin loksins í framkvæmdir að einhver getur bara komið að borði, snúa sig við og ákveða að gera eitthvað bara allt annað og það er bara einn einstaklingur. Þetta er bara umhugsunarvert og ég held að við verðum bara, nú eru að koma kosningar og hjá sumum er þetta síðasti sveitarstjórnarfundurinn. Og svo sveitarstjórn sem tekur við þarf aldeilis að vera áfram samstillt og við höfum verið hér í þessum stóru málum, það þýðir ekkert annað og svo finnst manni þegar maður talar um að við séum líka samstillt og þurfum að vera það í þessum stóru málum, þá getur maður ekki annað en sagt að Austurland er samstillt í gegnum svæðisskipulagið. Og það gengur ekki, alveg sama hvað málefni við erum að ræða fyrir Austurland, þá gengur ekki að þingmenn eða ráðherrar sé að vitni í annarkvort Facebook statusa eða einhverja grein sem einhver skrifaði. Ég meina, það mega allir tjá sig hér á landi og sem betur fer. En gögn sem að notuð eru til þess að byggja upp samgönguinnviði og þessi stefnumótun rannsóknir allt tekur bara 20 ára. Og það er bara óvirðing þegar kemur að því að fara að móka eða sprengja eða hvað sem það er að snúa sig við og fara að gera eitthvað annað. Þannig að ég bara styð þessa bókun og auðvitað sveitarstjóra falið að koma erindun á framfæri við Vegagerðina, innviðaráðherra og umhverfis- og samgöngunefnd Alþingis en auðvitað hömrum við áfram og munum biðja fundi líka. Þannig að þetta er fyrsta skrefið í því og bara áframhaldandi í rauninni barátta í þessum málum fyrir sveitarfélagi. Takk fyrir. Berglind Harpa Svavarsdóttir hefur lokið máli sinu. Þröstur Jónsson Björnsson. Fleiri sem vilja skrá sig mælendaskrá. Forseti, annað gott sveitarstjórnarfólk. Já, það er aldrei oft kveðin góð vísa. Og ég ætlaði svo sem bara kveða sömu vísuna ég er búin að gera aftur, sömu plötuna aftur og aftur og að því mann svo vel við að ég vitni í biblíuna að þá er það ígildi þessarar ekkjuna sem var að reyna að fá rétt sinn fyrir framan dómarinn. Hún nuðaði og nuðaði þannig að hún fékk sitt fram. Og ég held að það sé bara því miður, vopnin sem við verðum að berjast áfram. En ég hef hér áður staðið uppi og bent á það að við séum alltaf að nuggast í afleiðingunum stjórnarfarslandinu frekar en að nuggast í orsökinni að þessu óframdaranstöðu að vanta peninga. Það er ekki við Vegagerðina að sakast, það er við ríkisvaldið og bara réttilega eins og sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa nefndi hér áðan að þá var ástandið ekkert betra í
á síðasta kjörtímabili og ef það var ekki svona meðaltali líka með þess að vergri þjóðarframleiðslu þá eru sem sagt, útgjöldin minni en núna. Þannig að það er ágætt, sjálfsgagnrýni góð. Sko, ég hef bent á að komið hér með veifað hér lögfræði áliti hvernig forgangsröðun farið með fjárminn og þar teki bara eitt út úr vegna þess að þar var garðurinn lægstur sem á sviði utanríkisráðherra og fjárhastur í vopnakaup í Úkraínu og maður geta deilt það en það var bara til að sýna fram á það, fara í gegnum lögin að það eru í lög í landinu hvernig við eigum að forgangsraða peningum og það alveg klárt að hvort sem það eru vopnakaup eða fjárhastur úr landi út af einhverjum vafasömmum loftslagsmálum eða hvað eiga ekki að vera í forgangi eitt. Á meðan vegástandi svona hér. Og ég veit ekki hvað margir nú búið að gera þessi lögfræði álit sem orðin 2. Opinber bæði, ég veit ekki hvað margir hafa að lesa þau en ég kom því loksins þegar maður fengi áhærtni á þingmannum. Með það og menn eru farnir að opna eyrun, það bara vel. Hitt máli sem ég ætlaði að tala var það og nú ég hálf fatlaður vegna þess að 12 brast saman, það alltaf með 12 mennina sem eru með allt í miður sig, hún bara gafst upp. En þannig að ég hef ekki vefsíðu Vegagerðin fyrir fram mig en einhver tímann í síðustu viku, það reynda lengra síðan með að bent á þetta að sko bara snjómokstur á Fjarðarheiði. Hann á svo kallaðari A-reglu. Þessa A-reglu gilda ákveðin skilyrði, hvað má snjórinn vera mikill, hvað á að fara að hálkuverja snemma og svo framvegis. Og að því að nú ekki með þetta fyrir framvegis, þá man ég í dítelum sko, en snjódýftin til dæmis á Fjarðarheiði má ekki vera nema einhverju nokkru sentimetrar, minni sko 5 sentimetrar. Hvað hafa mörg okkar hérna farið oft yfir Fjarðarheiði sem snjódýfti miklu meira en 5 sentimetrar. Málið það ekki hægt að halda Fjarðarheiði opinni á A-reglu. Þetta bara þverbrotið og þá verður maður einhvern veginn að sko spyrja sig við hvernig það eiga. Já, verður þá ekki Vegagerðin að fjölga tækjum á heiðinni? Nei, segir Vegagerðin, við höfum ekki fjárveitingu það. Ja, þá verður að ná í peningin einhvers annar staðar. Þess að í rauninni, strangt til tikið, ég svo sem ekki það lögfræður, en mig gruna það að hér sé bara framið lögbrott upp á heiðinni. Þannig að við gætum sveitafélagi sendt mann upp á heiði þegar það vont veður, bara með tommustól og mælt og bara pikkað í öxlina og Vegagerð og samgönguráðherra og sagt, heyrðu, hér verið framið lögbrott. Þannig ég ætla að koma að þessu tvenni. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Trausti Jónsson hefur lokið máli sínu, næstur í pontu Helgi Finnur Ásgrímsson og eftir honum Eyþór Stefánsson. Forseti, já, þetta fínasta bókun og ekkert við hann og bara gott mál að hérna hafa þetta í löngu máli og þetta ítarleg bókun og já, vissulega verðum við bara beina þessu til nefndarinnar og maður verður nú eiginlega svolítið að trúa því að hérna þeir eru búið að taka allar framkvæmdir frá okkur að nefndin mun nú líta til okkar með jákvæðum augum með þessa smáaura sem í sjálfu sér þetta snýst Ég rétt upp hendi þegar Berglind sveitarstjórnar fulltrúi Berglind steig hérna í pontu og var að tala samstöðuna. Hún náttúrulega þessi menntasamstaða hefur verið ansi mikið í orði og enga megin á borði. En það höfum við ekki náð að orða það á síðustu SSA-fundum að við höfum Fjarðarheiðargöng í forgangi heldur eingöngu vísað í svæðisskipulagið. Og það hverjum manni ljóst að fjórðungurinn klofinn. Engu að síður þá alveg rétt hjá Berglindi að samþykktirnar eru fyrir hendi og menn eru búin að
segja þetta inn á þeim vettvangi að þessi styðji það. En við þurfum náttúrulega, á þessu kjörtímabili höfum við verið ansi vel samstíga eða núna í vetur í viðbrögðunum við þessari hræðilegu samgönguáætlun og það þarf bara að halda áfram. Ný sveitarstjórn þarf að einhenda sér í það að berjast áfram og við þangað til okkar hlutverki líkur sem það er mánuður í það. Og hlutar af þessu sem við erum að tala um sko, að það sé ekki borið ofan í axarveg sem umferðarþungur og raun ber vitni er náttúrulega bara galið sko. Og það að ekki sé opnað til Borgarfjarðar hefur bara bein áhrif á atvinnuástand þar yfir vetrartímann. Sem að ferðaþjónustan er ekki svona viðburðatengt og það er bara ákaflega erfitt að skipuleggja fram í tímann þegar að þú veist að einn daginn er ekki opnað sko. Og svo náttúrulega vita allir sem að hversu vegir í dreifbýlinu eru á köflum bara stór hættulegir. Það sem er verið að keyra skólabörnum á bara glærum svellum kannski dag eftir dag. En takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Finnur Ásgeirsson er lokið máli sínu. Næstur pontur Eyþór Stefánsson, sveitarstjórnarfulltrúi. Já, frú forseti og aðrir fundarmenn. Þetta er bara besta mál þessi bókun sem ég tek heilshugar undir. Veit ekki hvort að það er náttúrulega alltaf svolítið erfitt að ætla að fara að vera með upptalningu og halda að maður sé einhvern tíma búinn Það er af nægu að taka. Og svona eitt sem að ég svona stakk mig aðeins að sem ég þekki til er að við erum til dæmis ekkert að tala vetrarþjónustuna bara á Austurdalnum og Jökuldalnum þar sem að sem er náttúrulega malarvegur samt sem áður. Þannig að það kemur kannski aðeins inn í það. En sko svona ljóstýran í því sótsvarta myrkri sem hryðjuverkin samgönguáætlun komið með á okkur í vetur var að það var svona að því að það ætti kannski að setja meiri pening í vetrarþjónustu og maður skal nú ekki leyfa sér að vona neitt gott í þeim efnum fyrir en það raungerist. En eitt allavega sem að við bindum vonir til sem búum á Borgarfirði að það leiði til þess að það verði byrjað að opna á laugardögum á veturna. Og sko ég hef kannski ekki mikið þetta bæta nema mér langaði bara að deila með ykkur einu vegna þess að við heimastjórn á Borgarfirði við fórum eða sko ég gerði það bara sem formaður nefndarinnar. Ég laðist bara í smá greiningavinnu sem að við komum meðal annars á þingmenn og fórum aðeins yfir sem langaði bara aðeins að deila með ykkur svona gróft niðurstöðunni. Ég fór bara yfir vetrarþjónustu á öllum vegum á Íslandi. Tók frekar langan tíma. Og var annars vegar að bera saman svona staði þar sem að sem eru botlangar en ekki með daglega vetrarþjónustu. Og það eru 3 staðir á landinu sem geta flokkast svona sem eiginlegir botlangar í þessu skilningi. En valla sambarilegt á Borgarfjörður. Það eru Reykhólar, það er Borgarfjörður Eystri og svo svona á loftmynd var ég eiginlega að telja Þykkvabæ með þó að það sé svona svolítið absúrt á Suðurlandsundirlendinu að telja það með. Þetta eru þeir 3 staðir á landinu sem eru svona bara ein leið inn út úr bænum og ekki dagleg vetrarþjónusta. En bara svona staðir það sem er ekki dagleg þéttbýliskjarnar á Íslandi með það sem búa eða sem eru skráðir þéttbýliskjarnar samkvæmt Hagstofu þar sem er ekki daglegur mokstur. Ég get talið þá upp, þeir eru ekkert sérlega margir. Það eru Reykhólar aftur, það er Reykholt í Borgarfirði,
Það eru Kleppjárnsreykir, Flúðir, Sólheimar Grímsnes, Þykkvibær, Árnes, Laugarás, Borgarfjörður eystri og svo Hallormsstaður ef við teljum það með sem þéttbýli. Og að lokum svona fór ég að bera saman svona sambærilega stóra byggðakjarna. Þá eru það þarna nokkri sem ég var búin að þylja upp en sko svona sambærilega stórir byggðakjarnar sem eru með daglega vetrarþjónustu en ekki Borgarfjörður eru til dæmis Laugabakki, Varmahlíð, Kópasker, Laugar, Litli Árskógssandur, Hólar í Hjaltadal, Hauganes, Bakkafjörður, Raufarhöfn, Breiðdalsvík, Tjarnabyggð, Borg-Grímsnesi, Nesjahverfi, Hornafirði, Rif, Súðavík, Drangsnes. Og það sem ef að þessi skoðun mín leiddi eitthvað í ljós að það virðist ekki vera neitt samræmi eða nein regla á því hvar vetrarþjónusta og hvar ekki daglega. Þetta bara einhver hefð og bara einhver svona hvað normið og svo bara virðist ekkert vera hægt að slíta sig úr því þetta hefur bara verið svona og þá þetta bara svona. En ég geti já, eins og ég segi, við unnum þessa greiningu, við létum að mig minnir Vegagerðin að fá hana og við höfum fundað oft, Heimastjórn Borgarfirði, við höfum bara fundað þó nokkur sinnum með Vegagerðinni enda höfum við fjallað þessa vetrarþjónustu ótt og títt. En ég læt þetta duga. Eru fleiri sem Berglind Harpa Svavarsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, góða fundarmenn. Mér langar bara svo að bregðast aðeins við að við orðum Helga Hlyns Ásgrímssonar varðandi ósamstöðu á Austurlandi og ég nú bara þannig að ég tel að við bara að tala okkur svolítið upp og ýta undir að við séum samstillt. Ég tel að það sem var verið að tala að stjórn SSA gæti ekki orðað nefnt á nafn sameiginlega Fjarðarheiðargöng, ég er bara ekki sammála því. Svo í grunninn erum við svæðisskipulagið og það er algjörlega skýrt og ég ætla bara að fá að lesa upp úr þessum drögum og samgönguáætlun. Umsókninni. Stjórn Sambands sveitarfélaga á Austurlandi, SSA, þakka fyrir möguleikann á að senda inn umsókn samgönguáætlun fyrir árin 2026-2040. SSA lýsir miklum vonbrigðum með samgönguáætlun ríkisstjórnarinnar en hlutur Austurlands í áætluninni afar rýr og ekki annað að sjá en að svæðið hafi gleymst í metnaðarfullum áætlunum stjórnvalda uppbyggingu annar staðar. Austfirðingar hafa frá 2013 staðið saman þá sýn í samgöngumálum að hringtengingin af svæðisins sé nauðsynleg eins og fram kemur í svæðisskipulagi Austurlands 2022-44 sem og fyrri ályktunum SSA. Það er því mikið högg fyrir Austurland að engin göng sé á áætlun í fyrsta áfanga samgönguáætlunar, hvorki Fjarðarheiðargöng né Fjarðargöng. Jarðgöng á Austurlandi ætti að vera forgangsmál bæði þegar litið til öryggis, aðgengi að þjónustu og atvinnu, enda ljóst að hringtengingi með Fjarðarheiðargöngum og Fjarðargöngum séu forsenda þess að Austurland geti þrifist og dafnað sem eitt atvinnu þjónustusvæði. Þetta er bara hlutur úr umsögninni. Þannig að ég vil alls ekki vera að búa til einhverja grílu. Það var alveg sameinast það að nefna bæði Fjarðarheiðargöng og Fjarðargöng. Þau eru bæði. Og það er nudd með það og nuddi kemur náttúrulega bara vegna þess þegar koma engir fjármunir kjörtímabil eftir kjörtímabil þá verður til eitthvað nudd en við erum með svæðisskipulagið og það var samt bæði Fjarðargöng og Fjarðarheiðargöng þannig að ég tel að við höfum að ýta undir samstöðu og mér langaði bara að koma þessu framfæri. Takk. Berglind Harpa Svavarsdóttir hefur lokið máli sinu, næstur í pontur Vilhjálmur Jónsson og eftir því Hildur Stórsdóttir og að lokum Ívar Karl Hafliðason. Forseti og gott sveitarstjórnarfólk. Kannski bara sem að velti fyrir sér, bókunin er mjög fín og lýsi kannski þessu ástandu. Það var minnst á veginum Fjarðarheiði eins og hann er núna sem er náttúrulega bara hörmung. Þetta er að malbikið að brotna upp og vegurinn sætir þungatakmörkunum með alla þá flutninga sem eru nú á leiðinni að inn- og útflutningshöfninni. En þetta snýr líka mjög mikið að viðhaldi vega og þessu ástandi sem er á þeim og skiptir miklu máli. Og ég velti fyrir mig með bókunina og svo hvort það er ekki rétt að bæta þarna inn sem viðtakanda bókunarinnar ráðherra fjármála.
þar þetta stranda í raun og veru. Þessi barátta allt land við vegagerðin og samgöngu ráðuneytið og samgöngunefndina byggir að miklu leyti á það að fjármununum þetta eru ónógir fjármunir í málaflokkin. Svo kannski það sem alvarlegast sko, og þetta auðvitað bara þessi vanræksla vegana, þetta á nokkuð langa sögu og ég ætla ekki að fara yfir hana, það sko kannski það sem svona tekur svona steinin úr núna eru þessar skattahækkanir sem að koma sko, sérstaklega sterkt á landshlutann með yfirlýsingum uppbyggingu innviða og væntanlega þá líka þessara vega á landi, ekki bara jarðgöngin og slíkt, því að því hefur verið vísað inn í innviðafélag, heldur líka uppbyggingu. Og þetta væri nú þessi fjármagnsflutningar af svæðinu, því þetta ekkert annað, ef mann horfa á útdeilingu málaflokkuna væri einhvers staðar kallað arðrán. Þegar verið að horfa til verðmætasköpunarinnar á svæðinu og það verið að færa, hvað ég má að segja, svona gæði svæðisins til. Og það það kannski sem stóri alvarlegi hluturinn í svo þess vegna hefði ég haldið að við ættum að bæta þarna inn fjármálaráðuneytinu, því það var ekki að finna þess stað í fjármála áætlun að væri framtíðar áform eða bjart framöndan í þessum efnum fyrir Austurland. Takk. Vilhjálmur Jónsson og Loki Málsson, næstur í pontur í Karl Hafleðarsson, sveitarstjórnarfulltrúi. Frú forseti, hann að funda fólk. Ég held að við höfum öll orðið var við það að við erum hér að kannski setja fókus dálítið á vetrarþjónustu snjómokstur og viðhald vega og þá kannski frekar að horfa til tengivegar og héraðsvega og þetta orðið dálítið erfitt því að til sveita nú líka fólk sem á börn sem í skóla og það stendur nú svona í áþunum að skóla byrja á vegir sem þarf að koma börnum í skóla eða nota forgangs og hann væri verið ítrekkaði vetur og núna nýverið líka á ferðinu rætt við íbúa að þeir sem eiga hér börn upplifa það að vetrarþjónustan hendi illa stillt inn á skólakstur. Börnir eru komin í skólan ef að verður þá mokað og það oft farið að fenna jafnvel í aftur þegar börnin eru leiðin heim. Og þetta hefur það líka áhrif á þá sem sækja vinnu á sömu stöðum. Og maður heyrir bara þungar áhyggjur hjá fólki núna sem kannski að á barn sem að fara í menntaskóla. Hvernig þjónusta verði þá næsta vetur? Þegar hún hefði ekki verið góð núna í vetur og þegar að verður ekki lengur barn á staðnum, hvort að það þýði þá að það verður ennþá verið þjónusta. Hvernig foreldrar þá verður að sækja vinnu á sama tíma, koma barninu í menntaskóla. Og þetta auðvitað svona ákveðið samvinnuverkefni vegagerðin með flesta þessa vegi. Héraðsvegina eru við líka með og ég held að sé alveg vilja á báðum aðilum til að gera vel. Þetta hefur bara verið sérstaklega erfitt í vetur. Það ekki mikið snjóður vetur, það var snjóað ákveðnu tímum, það var látið setjast og frjósa og vegir voru orðnir glærir víða hérna á svæðinu, algjör glæra og það voru það slæmt að skólabílstjóri neyddist til að neita að keyra börnunum. Þannig að hann taldi bara ekki örugt að fara af stað með þau í skólann. Og það þetta bara dálítið alvarlegt mál og svona var kannski ákveðin vitund vakning hjá þessu hvert við vorum komin. En þannig að maður hefur bara ágjör af þessu að því að við erum líka kannski að fá hér börn, við erum í víðfeðnum sveitarfélagi og við viljum að börn, hvað sem þið búið okkur sveitarfélagi geti sótt skóla eins og þau eiga bara bæði rétt á og krafa hjá ríkinu að veita þeim skólaþjónustu. Þannig að ég held að þetta sé bara verkefni okkar en að annars verður að fá betri pening, meira fjármuni í þetta á vegagerðinni og líka bara skipulag verið gert betur. Þetta snýst ekki engilega bara peninga í vegagerðinni, líka bara skipulag hvernig menn raða þessu og nýta á því jafnvel þá sem eru á stöðunum til þess að létta undir því að þetta ekki bara hversu oft rutt, þetta líka bara hvenar dags rutt, hvenar hentar riðja. Og þetta við bara, mér líður þetta svo gamalt þegar ég verið að segja, þetta búið að vera á tvennu kosningu núna, þetta búið að vera á 6 ár sem ég kom inn í þetta, hefur þetta verið rætt, oft í vegagerðina, sérstaklega það að taka kannski suma þessi vegum út úr heildarpakka vegagerðinar og geta þá verið samið eða þá vera með þannig að það þá sikkur bíllinn sem sinni þessu. Þegar þetta erfitt, sérstaklega eða þú myndist hérna á Austurdalinn, þar fer bara einn bíll og hann byrjar að fara fjöllin. Þá að ljóst, hann verður ekki búinn að opna aðra leiðir áður en skólabíllinn farin. Og þarna vantar kannski bara aðra skilgreiningar eða vegagerðin gerir það kröfu að vegir þar skólabíllinn eru verið opnaðir fyrr
og ég held að þetta verði eitt af þessu verk sem við þurfum að reyna að koma í betra form fyrir næsta vetur. Og svo var einu varandi viðhaldið, það er þetta sama meði. Þetta er ekki bara það að við erum með vegi hérna sem er líka mikið keyrðir út af, sérstaklega sumrin, út af túristum og annað, að það er ekki það að viðhaldið hafi verið lítið, þetta eru holótt, það eru úrrennsli og svo eru það þannig að vegagerðin er ekki með vaktsímensli. Þannig að ef við koma að því að það sé að renna úr veginum og hann sé að fara í sundur, að þá hringir þú ekki í vegagerðin lengur og beður þá að gera eitthvað í þessu. Heldur hringt í þessa menn sem menn vita að hafa verið að þjónusta vegagerðina og þeir þurfa einhvern veginn að bregðast við. Þannig ég held að við þurfum að margt sem við þurfum bara að gera hérna í samstarfi við vegagerðina að koma, við erum með stóru málin og svo eru bara hellingar svona minni mál sem þurfum að komast í lag. Það er líka þannig þegar veturinn er lélega á vegunum á veturnar og vorin og það veldur það ofta að hann verið miklu blautari þegar snjóþekjur leysa og hleðst upp í meiri drullu af því það er meiri snjór á veginum og í köntunum. Þannig að menn búa sig bara til meiri vinnu, meira viðhald með að sinna þessu illa. En ég vona bara að við svona ítum þessu vel á eftir og fylgjum þessu við og svona eigum þetta samtali vegagerðina að gera þetta bara aðeins betur. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason og lokið máli svona. Næsta punktur Hildur Þórsdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti ágæti fundarmenn. Ég ætla sömuleiðis að bregðast í orðum sveitarstjórnarfulltrúa Helga Hlíns varðandi ósamstöðu samgöngubætur hér í þessum fjórðungi. Samþykktir SSA hafa verið samhljóða í ansi langan tíma, 12 ár. Svæðisskipulagið er samhljóða og ef að menn er að tala ósamstöðu, þá þurfum við að minna vini okkar og félaga í sveitarstjórn í Fjarðabyggð á það að vinna heilindum, vinna faglega og vera samkvæmir sjálfur sér og samkvæmir því sem að þeir sjálfir hafa samþykkt á þeim opinbera vettvangi þar sem okkur ber að vinna hlutina faglega. Einnig vil ég minna stjórnvöld á það að fara eftir þeirri forgangsröðun sem er búið að ákveða hér á þessum faglega vettvangi sem Samband sveitarfélaga á Austurlandi er. Við styðjum Suðurfjarðaveg, við styðjum samgöngubætur í Fjarðabyggð en það er búið að ná samstöðu að Fjarðaragöng eru næst, þar á eftir eru göng til Mjóafjarðar og þar næst til Neskaupstaðar. Sú samstaða er bara alveg skýr í mínum huga og við þurfum bara að vinna okkar félaga á það að starfa í sveitarstjórnarmálum af heilindum og horfa á Austurland sem eina heild. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir og lokið máli svona. Næstur punktur Trausti Jónsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, hann er gott fundafólk. Fyrst aðeins með það sem kom hér frá sveitarstjórnarfulltrúa Vilhjálmi Jónssoni. Mér finnst þetta góð viðbótar tillaga hjá hann. Og akkurat í þeim anda sem ég var að segja að, að ráðast aðeins á upptökin sem eiga sér stað, ekki síst í fjármálaráðuneytinu sem stendur ekki of nógu fast á bremsunu þegar kemur að allskyns gæluverkefnum hinna ráðuneytina. Þannig að ég tek heilsugar undir það að þetta sem hann mælti hér fyrir komi fram. Hitt málið, þetta er nú orðið svolítið svona teygð umræðan allt í lagi, það er með þennan ófrið, téða ófrið, meinta ófrið segja lögfræðingarnir. Það er reyndar rétt að það má ekki nefna Fjarðarheiðargöng vegna þess að ég man á SSA-þingi, reyndar hefur það verið í tvígangin, ég man sérstaklega eftir á SSA-þingi sem var fyrir einhvern 2-3 árum inn á Hallonstað, að þar var sem sagt samin ályktun, þar sem var jarðgöng voru bara sem sagt talin upp almennum orðum en ekki hverju voru. Ég bar fram breytingatillögu þá, þar sem var bara kveðið á að það væri verið að tala Fjarðarheiðargöng vegna þess eins og sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir benti hér á, þá var búið að ákveða það í rauninni af SSA, þessa forgangsröðun, og því ætti ekki að vera neitt vandamál að nefna það. Ég hafa gert mikið til þess að reyna að fá mig til að draga þá breytingatillögu tilbaka sem ég gerði ekki og hana var greidd atkvæði. Þetta er mér svo sem ekki nein sérstök særeindi en þetta bara sýnir að
sko hvort sem menn vilja hafa hana vanda upp á yfirborðinu eða fela hann undir borðinu, þá vita allir. Það þessi vandi. Og þessi vandi fer alveg svakalega í taugarnar á mér eins og yfir höfuð öllum. Og hann gerði það einhverja saka vegna alveg sérstaklega mikið hér einhver tíman fyrir jól þegar að þessi samgöngu áætlun var á fúlsving. Og ég fór bara að velta fyrir mig hvernig ósköpunum getum við ekki leyst þetta. Þannig að þetta bara hverfi skatta eins og menn brandarinn segir sko. Þannig ég gerði mér ferð hér ferðir í rauninni niður í Fjarðarbyggð og bara talaði við mann og annan þar, sveitar eða sá sem var með mér eða á M-lista í öðru sæti, Hannes Garsson, lagði sitt á vogarskáluna líka, ég ætla ekki að gera lítið úr því. Og við bara töluðum við fólk, við töluðum við atvinnurekendur, við töluðum mikið við fólk sem vinnur sem sagt héðan og niður á fjörðum og öfugt og við töluðum hvernig menn vildu sjá sameiginlega byggðaþróun og svo framvegis og hvað væri vandamálið og það sem stóð upp úr og það bara jafnvel við pólitíska fulltrúa niður í Fjarðarbyggð, það sem stendur upp úr og menn voru bara sammála í þessu samtali að við ráðum ekki við. Það einmitt þessi forgangsröð. Það búið að reyna forgangsröða sko síðan bara ég veit ekki hvenær og það alltaf þessi núningur. Fjarðarbyggð sökuðum að svíkja sín lofar sem getur sjálfsagt verið rétt sko en við sakaður frekju og yfirgang og þetta er svona sandkassaleikur. Nú ef við getum ekki sæst á að forgangsraða, viðurkennum það bara, setjum bara hvert sveitarfélag fyrir sig, sinn óskalista fram, hendur því inn í ráðuneyti og svo bara getum við þá lobbiða hvert í sínu horni fyrir sínu máli og það síðan ráðherra eða aðri stjórnvöld sem taka ákvörðun hver forgangsröðun Og ég held að við verðum bara að setjast hans yfir það, hver eru deiluefnin, hvað sem við getum ekki leyst, svo kalluðu perpetual problems, sem bara óleysanleg fyrst þeirra, og hættum að reyna að leysa þau, fáum einhvern annan til þess að leysa þau og ég vona það svo sannarlega. Ég ætlaði nú að halda þessari vinnu áfram eftir kosningar en allir vita að það hefur mér verið gjörsamlega gert ómögulegt og ég eiginlega bara biðla til þess að einhverjir hérna inni taki boltan vegna þess að þetta var rosalega jákvæður bolti. Hann endaði reyndar í blaðagrein sem að ég og oddviti sjálfstæðismanna ásamt sveitastjórnar konu Framsóknar skrifuðum saman og þar var það sem var í rauninni aukaatriði var gert af aðalatriðin og menn eru algjörlega brjálaðir hérifrá. Svona þetta og það er þetta sem svo leiðilegt vegna þess að sko saman ef við getum hætt þessu þá erum við svo svakalega sterkur fjórðungur og við eigum að fagna uppbyggingu niður í Fjarðarbyggð, rétt eins og þeir eiga að fagna því að hér verður hraðari væntanlega uppbygging íbúðarhúsnæðis og þess slíks heldur en niður frá einfaldlega vegna skilyrði hér eru betri til þess. Við eigum að fagna því sem þau eru að gera núna að reyna að byggja upp hérna heitir nú ekki Mjóarahöfn og svo framvegis að þetta öll uppbygging svæðinu til góða. Þannig að hérna ég vil svona að koma þessu á og biðla til þess að menn sko þeir komi hingað upp eftir, við förum niður eftir og við reynum að setja okkur í spor þeirra og ég reyndi það þarna, bara ég setja mig í spor einstakra pólitíkus og þeir hjálpuðu mig við það, þá eiginlega var maður svolítið klumsa, já ok, þetta kannski á svolítið fyrir sér, þannig að bara ef við tökum samtala á þessum nótum, bara fyrst fara yfir það, hvað getum við ekki leyst saman, hvað búin að reyna að leysa lengi saman og leysist ekki, tökum það bara látum einhvern annan leysa, ég held að það sé sko að fyrsta sem við ættum að gera. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu, Helgi Hlynur Ásgeirsson næstur í pontu, eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Þá þurfum við bara að loka mælenda skrá. Forseti, það sem að ég nýtti þetta í Berglindi með samstöðuna sko. Það snýst náttúrulega bara það í grunninn að við erum sammála það að hið opinbera á að fara eftir því sem við samþykjum opinberlega. En það verið að fara allt og mikið eftir því sem mann segja heima við kaffiborðið.
það snýst þessi ágreiningur sko. Og það er þannig að þessi ágreiningur er alveg upp á borðum, hefur alltaf verið upp á borðum þannig. En við höfum náð að einhvern veginn með að þinna bókarinnar út að vera sammála um þetta. Og það er alveg heilmikið til í því sem Þröstur er að segja hérna líka sko. Ef að þetta fer svona í gegn, þessi samgönguáætlun sem Guð forði okkur frá, þá þurfum við náttúrulega bara að skoða málin upp á nýtt sko. Þurfum við bara að stokka spilin og hérna því við erum ekki að komast mikið áfram. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson hefur lokið máli sínu. Fleiri hafa ekki óskað eftir að taka til máls og þá tekur við tillöguna til afgreiðslu. Forseti leggur til að við bætum við fjármálaráðherra í upptalningu hér neðan verður það engin hreyfi mótmæli og þá tökum við tillöguna til afgreiðslu með þeirri viðbót. Enda það er ekki efnisleg breyting. Þeir sem samþykkja tillöguna réttu pönt. Það er samþykkt samhljóða, vantar 1 fulltrúi, ég gerir ráð fyrir hennar atkvæðum við fáum það staðfestur og kemur tilbaka. Þá erum komin í lið númer 5, rekstur Menntaskólans á Egilsstöðum. Fyrir liggur ályktun frá skólanefnd Menntaskólans á Egilsstöðum dagsett 29. apríl 2026 vegna kröfu ríkisins niðurskurð til greiðslu á skuld við ríkissjóðs vegna halla á rekstri skólans. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings lýsir yfir miklum áhyggjum af boðuðum niðurskurði og tekur undir varnaðarorð skólanefndar Menntaskólans á Egilsstöðum. Menntaskólinn á Egilsstöðum er lykilstofnun fyrir samfélagið á Austurlandi og gegnir mikilvægu hlutverki að tryggja ungu fólki aðgang að fjölbreyttu námi í heimabyggð. Kröfur verulega niðurskurð til að mæta uppsöpuðum halla og ógna grunnstoðum skólans, námsframboði og gæðum skólastarfsins. Sveitarstjórn Múlaþings telur ljóst að hallarekstur skólans stafi hvorki af óráðsíðu í rekstri né óþarfa þjónustu við framhaldsskólanema og að rót vandans líki fremur í fjárveitingum ríkisins til skólans sem hvorki hafa haldið í við verðbólgu né hækkun launavísitölu. Það er krafa sveitarstjórnar Múlaþings að ríkisvaldi tryggi skólanum starfsskilyrði sem gera honum kleift að rækja lögbundið hlutverk sitt án þess að grípa sér til aðgerða sem skerða þjónustu við nemendur og samfélagið á Austurlandi. Sveitarstjóra er falið að koma erindinu til viðeigandi ráðherra með óskum fund. Og ég ætla að mælendaskrándu þessum liði einhver hyggst taka til máls. Berglind Harpa Svavarsdóttir gerir svo vel. Forseti, góði fundamenn. Maður bara byrja á því að þakka hérna skólanefnd Menntaskólans á Egilsstöðum fyrir þetta erindi. Hún sendi erindið á alla sveitarstjórnar fulltrúa og þá sem ég bara sjálfsagt að við myndum bara taka þetta fyrir hérna sveitarstjórnarfundi og enda erum við að því og það er bara gríðarlega mikilvægt að taka stóru málin og taka á þeim. En varðandi þetta að þetta er náttúrulega bara það eru bara stanslausar árásir á landsbyggðina, verð ég að segja. Þú veist, maður bara gerir ekki annað en að vera í varnarbaráttu en það er bara eins og með menntaskólan. Þetta er bara í annað skipti. Ég meina, þegar staða skólameistara var auglýst og hann vissi ekki einu sinni af því og allt í kringum það, fjölmiðlafárið og svo veit maður ekki hvernig það mun enda. Náttúrulega sem betur fer sótt hann starfið sitt aftur en það hefur ekki komið út úr því. Og maður náttúrulega bara vonar að hann fái að halda sínu starfi enda er hann búin að vera ótrúlega öflugur og starfsfólki náttúrulega bara vonast til þess að hann haldi áfram, ekki bara starfsfólk heldur nemendur og hann sinni þessu starfi gríðarlega vel. Og svo kemur þetta, þessi ályktun frá skólanefnd Menntaskólans sem er mjög öflug og er náttúrulega bara staðan er þannig að það náttúrulega verið að fara fram á að þau spari nú ansi mikla fjármuni sem eru það stórir að þau eru búin að segja upp 6 manns hjá skólanum. 6 kennurum. Ég bara til að mæta þessari hagræðingar tillögu. Og ég spyr bara hver á að kenna börnunum okkar. Og ég verð að segja það að við okkar áhersla er á að vera í góðu samtali við ME og Háskóla Íslands og ýta undir fjarnám og meira staðnám að þetta er náttúrulega bara þróun í afar slæma átt. Þannig að við verðum bara að leggjast á eitt og gera allt sem í okkar valda stendur til þess að snúa þessari kröfu við. Af því að hún er bara óraunsæ og það hafi náttúrulega ekki
þeim hefur ekki verið mætt, við sjáum bara eins og með launaþróun. Þegar samningar hafa verið umfram áætlun hjá okkur, alveg gríðarlegu fjármunir, en þá mætum við þessu. Við erum ekki með skóla og annað sem að við bara ákveðum að koma bara ekki með auki fjármagn. Við verðum bara að sinna grunnskyldu okkar og halda út í góðu námi. En ríkið bara fer fram á þessa hagræðingarkröfu og þau hafa nú þegar sagt upp 6 manns. Þannig að það verður bara að hafa hraðar hendur. Og auðvitað eins og ég kom inn á í síðustu ræðu minni líka varðandi það að nú erum við í sveitarstjórnarkosningum og það kemur ný sveitarstjórnarborði, þannig að það næg eru verkefnin, stóru verkefnin verð ég að segja. Þannig að ég er bara ánægð með þessa bókun og hún endar á því að við auðvitað óskum fund og verðum bara að taka almennilega á þessu. Þannig að við verðum að bjarga þessum málum þannig að þau geti fullmannað sinn skóla og halda út góðu starfi og eldað frekar starfið. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir og lokið málsins og næsti punktur Hildur Þórsdóttir. Forseti og ágætu fundarmenn. Það kemur fram í ályktun skólanefndar Menntaskólans á Egilsstöðum að mennta- og barnamálaráðuneytið er að gera þá kröfu að skólinn sé að hagræða eins og kom fram í máli sveitarstjórnarfulltrúa Berglindar Hörpu. Skeri niður þjónustu árum 26-29. Þannig að rekstrarafgangur nemi 60-70 milljón króna árlega. Krafan er að skóli vinni þannig skuldin í ríkisreikningi með því að lækka útgjöld og eyða 10% minna en framlög af fjárlögum til skólas ár hvert. Já, þetta er allt svolítið á sömu bókina. Megin markmið ríkisstjórnarinnar virðist vera bara að ná hallalausum rekstri og alveg sama hvað. Þetta er sársaukafull aðgerð og kemur onni þá, hvað maður að segja, fordæmalausu framkomu sem að skólameistari Menntaskólans á Egilsstöðum þurfti að þola nú nýverið, sem hefur sinnt afburða góðu starfi. Menntaskólinn á Egilsstöðum er ein af stofnunum ársins hjá ríkinu, ár eftir ár, hefur verið núna bara held ég 5 ár í röð og það er óumdeilt í okkar samfélagi hér að við erum afskaplega heppin með skólameistarann okkar og ég vonast til þess að hann verði endurráðinn. En þetta er bara áhyggjuefni, þetta er eitt af mörgum málum þar sem að ekki er verið að gefa í, peningarnir voru of litlir fyrir og okkur er gert að skera niður. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir og lokið málsins og næsti punktur Ásrún Mell Stefánsdóttir. Gjörðu svo vel. Já, frú forseti og annað gott fundafólk, ég get bara tekið undir þessa tillögu að bókun. En maður einmitt svona, maður hugsar þetta alveg þegar maður fær þetta erindi inn að þessi rekstur, þegar rekstur framhaldsskóla á landsbyggðinni stendur höllum fæti, þá þýðir það í rauninni bara að samfélagið sjálft veikist. Þetta er eitt stærsta byggðamál sem að við stöndum frammi fyrir ásamt samgöngumálum. Og með þessari ósanngjörnu kröfu sem að ríkið gerir til menntaskólans í rauninni send mjög skýr skilaboð til ungs fólks á landsbyggðinni að þá þurfum við bara að fara burt til að fá tækifæri, sjálfsögð tækifæri til náms. Og þetta snýst hvort að ungmenni á Austurlandi hafi raunhæfan rétt á fjölbreyttu námi í sinni heimabyggð. Og nemendur hér eiga auðvitað samkvæmt lögum sama rétt til náms eins og nemendur til dæmis á höfuðborgarsvæðinu. En raunveruleikinn er sá að margir hafa þetta ekki sömu fjárhagslegu eða félagslegu möguleikana eða forsendur til að flytja suður í nám og fólk á ekki að þurfa að gera það. Og það er afar eðlileg krafa að ríkið styðji við þessa mikilvægu stofnun þannig að hún geti starfað með sóma áfram eins og hún hefur gert þrátt fyrir, eins og kemur skýrt fram í þessu, óeðlilega þröngan stakk í mörg ár. Þess vegna er þetta byggðamál og það er bara eins og flest sem hefur komið frá þessari ríkisstjórn eins og Hildur kemur inn á og fleiri ríkisstjórnum svo sem algjörlega andvígt blómlegri landsbyggð og snautt nokkuri byggðastefnu sem heiti getur. Og það sem mér finnst kannski sérstaklega mikilvægt í þessari umræðu
er að Menntaskólinn á Egilsstöðum hefur ekki brugðist við fækkun nemenda með niðurskurði heldur með nýsköpun. Þarna fjallaðu fjarnámið sem að skólinn byggði upp, öflugt fjarnám og þróaði þannig sérþekkingu og hélt uppi námsframboði við bara erfiðar aðstæður. Og hér í rauninni skóli sem hefur verið frumkvöðull í því. Hvernig er hægt að halda uppi öflugu skólastarfi á landsbyggðinni? Og þetta eru launin, meiri sparnaður. Og þess vegna er náttúrulega algjörlega ótækt að sami skóli standi frammi fyrir þessum kröfum niðurskurð sem virðist, eins og Berglind Harpa kemur inn á, bara eiginlega óframkvæmanlegur og algjörlega óframkvæmanlegur án þess að það bitni bara harkalega á nemendum og starfsfólki. En samkvæmt greinargerðinni hefur skólinn þurft að neita fólki nú þegar fjöldafólks fjarnám vegna þessa og við erum ekkert endilega bara að tala hefðbundna framhaldsskólanemendur. Þetta eru foreldrar, þetta er fólk í vinnu, einstaklingar í dreifðum byggðum og fólk sem vill fá annað tækifæri til að ljúka námi. Þetta fólk vegna þessa fer á mis við þetta grundvallar atriði sem menntun er. Og það er náttúrulega bara gríðarlegt samfélagslegt tap fyrir okkur öll. Og það er svona skiptir máli að sveitarfélagi standi mjög skýrt með skólanum eins og það gerir í þessari bókun og gerir náttúrulega bara þessa eðlilegu kröfu að ríkisvaldi tryggja honum raunhæf starfskilyrði til framtíðar. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Áslaug Stefánsdóttir lokið máli sínu, Berglind Harpa Svavarsdóttir óska eftir að taka til máls og síðan Ívar Karl Hafliðason. Já, forseti, kæru fundamenn, ég tek bara undir það sem hefur verið farið yfir hérna. Við erum bara, og það endurspeglast hérna eins og hefur komið fram bæði í samgöngumálunum þar sem við verðum að vera samstillt og sterk og ég finna við erum það líka hérna núna. Það sem ég let falla hérna áðan eru orð náttúrulega uppsagnir, 6 manns. Og eðlilega þá fyrir fólk að hugsa hvar maður hefur séð þetta en ég sá þetta auðvitað ekki í staðfestum gögnum heldur var starfsmaður sem hafði verið sagt upp sem kom með þessar upplýsingar til mín þannig að ég er bara í rauninni ekki af ábyrgð í rauninni ég er bara að segja það sem ég var sagt en hef ekki lesið þetta staðfest eitthvað starf en auðvitað hef ég áhyggjur á því og það var nú skrítið ef það væri ekki satt sem var að segja, ég trúi því algjörlega en bara ég las þetta hvergi en það var bara starfsmaður sem að einmitt var fyrir þessum uppsögnum og ég heyrði það að hefði 6 manns verið sagt upp og maður hefur bara gríðarlegar áhyggjur á því og það er bara akkurat birtingamynd þess að það fari fram á svona gríðarlega hagræðingu þannig að ég bara átta mig ekki á hvernig reksturinn á að geta borið sig þessi flotti skóli eins og hefur verið komið verið farið yfir hér í punktu. Þannig að óábyrgt er það mér að segja þetta nema bara því að ég heyrði það og ég vildi bara að það kemi fram. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Berglind Harpa Svavarsdóttir lokið máli sínu, næstur punktur Ívar Karl Hafliðason, sveitarstjórnarfulltrúi Kjörsvel. Frú forseti, þannig fyrir fólk. Margt komið þetta fram en ég ætla að segja svona kannski það sem er kannski erfitt við erum ekki að tala endilega að menntaskólinn Egilsstöðum frekar en aðrar menntaskólar þurfa eitthvað sérstakar stuðning þeir þurfa eins og bara réttláta fjármögnun að fjármögnun mæti því starfi sem það er og þar hefur bara því miður gliðnað sundur síðustu árum eftir nýtt reiklegin kom til sögunar og við svo sem þekkjum þetta alveg hérna við þekkjum alveg þegar að það eru gerðir samningar sem auka kostnað hjá okkur og til dæmis í grunnþjónustu þar sem ríkið borgar okkur fyrir að reka þetta og það gliðnar alltaf í sundur. Við erum kannski svo heppin að við eigum okkur kannski tekjustofn annars staðar sem við getum nýtt til þess að brúa bilið og halda upp í þjónustu og reynda að gera þetta myndarskap sem við gerum. Menntaskólinn hefur ekki þannig. Áætlaðar tekjur í þeirra plönum eru langt umfram þess að við fá, eiga litla möguleiku á öðru, en þeir hafa sem eitt sýnt svona nýtt sér ákveðna nýsköpun, farið í fjarnám. Og þá kemur ríkið og takmarka fjölda nemenda sem með að fá og þau þurfa að vera vísa frá og menn eru líka að láta sig dreyma með að þróa námið, námsframboð og annað og aftur kemur það ráðuneyti og segir nei þið eru bara menntaskóli, þið með ekki bjóða upp á þetta og hitt þannig að þetta er dálítið, maður hefur bara mikla samúð með þeim sem reyna að reka þennan skóla því að menn eru dálítið bara bundnir í báða skó menn með einhvern ekki halda áfram að þróa sér starf til þess að reyna að bæta reksturinn á sama tíma fá menn hvað sem það er hækkuleiga eða bara kjarasamningsbundnar launahækkanir sem fylgja ekki umfram framlög ríkisins eða þá
að veikindi séu utan við þetta og sem er náttúrulega alveg ótrúlega því að það ræður því að enginn ef menn lendi í alveg veikindum og erfitt að fyrir að setja við það þýðir þá að menn þurfa að fara þá að skera niður eða hérna segja starfsfólki til að mæta þeim og ég vona bara að þessi vitni vakni því þetta eru ekki bara bundið við okkar skóla, þetta eru margir skólar og rauninni bara þriðjungur skóla sem eru réttu með við núlli skilst mér samkvæmt þessu núna. Þannig að þetta eru bara stór mál og svona í öllu við vorum að hér að tala um verkefni og upphæður og í svona rekstri ríkisins þessar upphæðir náttúrulega bara smáurar og en fyrir eins og stofnun sem menntaskóla þetta bara stór mál. Þannig að ég vona bara að menn snúa þessari leið, ætlast til að menn greiði þetta niður því að það er einfaldlega ómögulegt nema að menn leyfi þá skólanum að breyta sínu rekstri en langt best væri það að menn myndi bara veita honum meira frjálsræði og einfaldlega koma saman reyna að loka þessu gati sem hefur myndast til frambúðar. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason og lokið málsins. Næstur í pontu er Helgi Hlynur Ásgrímsson, gjörðu svo vel. Og fleiri sem vilja taka til máls út í þessum leið. Forseti, já, þetta er hérna sorglegt mál. Virðist að hluta til vera vandamálið að skólamestarinn er og góður skólamestari. Fólk endist í starfi, starfsmannaveltan er ekki nærri nóg til þess að halda niðri launakostnaði. Þetta er náttúrulega algjörlega galið, sko. Vegna þess að stofnunin er vel rekin, fólk vill starfa þar og þá kemur bara niður sko að krafa á móti. Þú voru bara að fækka kennurunum fyrst þú ert ekki fyrst þú nærði ekki að rekja fólk burt úr starfi áður en að fara kennsluafslátt við að vera 60. Það er svo margt í þessu sem er algjörlega galið sko. En svo fór ég bara að hugsa þetta líka bara í stærra samhengi sko. Það eru verið langt sem ég hef verið ánægður með ríkisstjórn á Íslandi og ég er ekki ánægðastur með þessa. Sko, stefna stóriðjukratana sem fara með völdin í þessu landi núna er bara að við eigum að einbeita okkur að verksmiðjustörfum og þetta útspil er að segja mér bara já, og þeir sem vinna verksmiðjustörf þeir þurfa ekki einu sinni að fara í framhaldsskóla sko. Það er bara best að þeir fari strax 16 ára að vinna í verksmiðjunum. Þannig að veikjum meiri sem menntaskólakerfið sko. Við höfum undanfarin ár verið að reyna að berjast fyrir háskólanámi hérna. En núna erum við að berjast fyrir því að halda í menntaskólakerfi. Hverslags hvað erum við Austurland fyrir þessu fólki sko? Erum við bara einhver plantekra? Ég allavega, mér finnst þetta óþægilegt. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgrímsson og lokið málisinu. Næstur í pontu er sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson, gjörðu svo vel. Forseti og gott sveitarstjórnarfólk. Já, það er talað um plantekur og þetta er kannski ná eitthvað til þess vísa og það er nefnt aðför og ég held að sé mikil skammsýni bara á sko bak við þessa ákvörðun sko. Jú, hún sparar til skemmri tíma en áhrifin eru skaðleg til lengri tíma og líklega skaða nú kannski bara ríkiskassan líka samanber þessa vanhugsuðu áætlun með áform með hækkun innviðagjalds og gistináttaskatts á skemmtiferðaskip sem komu svo ekki. Þannig að þessi hærri skattur, hann kom aldrei í kassan. Sennilega minnkuðu tekjurnar af öllu saman og ég held að þetta er svolítið það sama og það sem er verri í þessu líka er að kostnaðurinn, hann er fluttur frá ríkinu, frá þessum beina þætti yfir á heimilin að fara að kosta og þessar nemendur að fara að kosta sig annar staðar í nám. Þannig að ákvörðun hún er skaðleg til lengri tíma. Hún kann að virðast eitthvað skynsamlegt til styttri tíma til þess að loka einhverju gati
en tjónið verður bara þegar upp í staði heldur meira og það er alveg laukrætt sem að kom fram og það er kannski ástæðan þess vegna fyrir sveitastjórn að berjast í þessu máli eins og öðrum málum er að þetta er bara byggðamál, þetta er alveg hreinrækt að byggðamál. Sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson hefur lokið máls og fleiri sem vilja taka til máls undir þessu lið. Trausti Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Já, forseti, annað gott fundafólk. Ég er ótrúlega mikið sammála framsóknarmönnum í dag. Mér finnst þetta nefnist að góðu punktur og þetta, ég var nákvæmlega að hugsa þetta saman þegar ég sá þetta í gær og var undirbúið mig. Með þetta að, sko, þetta er bara eins og vatnsblaðra, sko, ef þú ítir á annan endan á henni, þá bólnar hún á tínum megin. Nú, ef hún bólnar mikið þar að þú ítir á þann endan aftur, þá bólnar hún tjarnar megin aftur, sko. Þannig að, sko, það þarf að mennta fólki í landinu, ekki nema eins og Helgi Hlynur sveitarstjórnarfulltrúi segir að við viljum bara hafa það á bómullaplant einhverju. Það vex nú ekki eins og bómullu í Íslandi, en hvað er það? Sko, það er akkurat þetta viðhorf sem, sko, þetta nær ekki, sko, hugsun nær ekki einhvern veginn út fyrir bara einhvern mjög þröngan kassa. Auðvitað, halda ungmenni áfram og vonandi, halda áfram að leita sér skólavistar einhvers staðar. Þannig að það eykst þá bara þrýstingurinn í einhverjum öðrum skóla á menntaskólanum á Akureyri eða Reykjavík eða Sund eða hvað þetta heitir allt saman, hvað það heita. Og ofan á það bætist væntanlega kostnaður foreldra, plús það að, nú þekki ég ekki nákvæmlega hvernig þetta var, allavega þegar ég var í menntaskóla þá greiddi ríki sem sagt meðmönnum styrk sem þurftu að leita skóla út frá lögheimili. Þannig að kostnaðan sennilega þegar upp eru staðið, eins og Vilhjálmur Jónsson benti hérna á réttilega á hann, verður sennilega miklu meiri, frekar en að reyna að mjatla þetta einhvern veginn niður öðruvísi og horfa til þessara þátta. Og mikið rétt sem Ívar Karl Hafliðason, sveitarstjórnarfulltrúi, sagði hérna á hann, að við lendum oft í þessu hér í sveitarstjórn og við þekkjum það alveg hvernig við höndlum það þegar að hlutinni fara fram úr. Það er sjaldnast eða á nokkurt staðar þar sem ég man eftir þar sem hann hafa bara sagt bara cut og öllu hendi í ruslafötuna. Við erum með fullt af eða koma upp alveg efni það sem að einhver ákveðin rekstrar hluti fer fram úr og það er bara ekki takt að cutta niður vegna þá skemmdin að því er bara miklu meiri þegar uppi staðið heldur en að reyna að svona taka þetta eins mjúklega niður. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Trausti Jónsson hefur lokið máls og næstu punktur er sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson. Já, frú forseti og aðrir fundarmenn. Já, þetta er ein pillan sem við fáum frá ríkisstjórninni til viðbótar, en sko það er margt sem er mjög umhugsunarvert í þessu. Sko ég fór og hitti Árna skólameistara Menntaskólans á Egilsstöðum og hann ræddi þetta mál við okkur í gær og hann sagði okkur reyndar ekki frá neinum uppsögnum af kennurum, hann sagði okkur frá því að eitt sem hefði verið gert til þess að bregðast við væri að það hefði verið skorið niður svona í einhvers konar þróunarstarfi og nefndi þar að mig minnir 2-3 stöðugildi, eitthvað svoleiðis og þetta væri svona, það væri verið að reyna að gera allt til þess að þetta bitnaði ekki á kennslunni. En já, þetta er svolítið skrítið allt saman. Sko, grunnurinn að þessu, svona, sko, þetta byggir á gömlum grunni og þetta, ég er eiginlega hálf miður mín og bara, og veld sjálfum með vonbrigðum að maður hafi ekki aðeins stigið fastar inn í vanda menntaskólans því hann er búinn að liggja lengi fyrir og við meðal annars fengið erindi frá það minn á SSA þar sem að er bara verið að benda á hvert stefnir og kannski vantaði bara að við tækjum aðeins fastari tökum og værum ekki kannski svona feðurósið svona núna þegar að já, innan gæsalappa er komið að skulda dögum. En það er náttúrulega, einn af grunnunum í þessu er það að stofnanasamningar, sem sagt ríkið,
er bara búin að taka ákvörðun það að núna í ár eftir ár að greiða ekki sinn part samkvæmt stofnanasamningi. Það voru eitthvað það bil 20-40 milljónir á ári. Það safnast nú fljótt saman fyrir ekki stærri stofnun. Þetta eru að jafnaði kannski 30 milljónir á ári sem munar. Það telur. Svo náttúrulega árið 2019 þegar er ákveðið að það kosti jafn mikið að leigja fermetrinn hérna á Egilsstöðum og að það kosti ríkisstofnun jafn mikið að leigja fermetr hérna á Egilsstöðum eins og í miðbæ Reykjavíkur. Það er mjög umhugsunarvert og bara algjörlega hræðileg aðgerð sem að þáverandi ríkisstjórn fór í og bara heimfærði svo til á allar landsbyggðar stofnanir og svo að þetta að þessi framlög elti ekki kjarasamninga og taki ekki til langtímalegu. Þannig að maður hefur bara þungar áhyggjur og maður skal bara taka þátt í að sparka í núverandi ríkisstjórn þar til að hún vonandi breytir kúrs í þessu máli því að það sér það hver maður að þetta er bara ósanngjörn krafa en eins og maður segir, maður er búinn að vera aðeins sofandi að feðraosi og það er eiginlega ekki hægt að gera annað en að biðjast afsökunar að maður hafi ekki tekið fastar á málum af því að hefði maður sett sig aðeins meira inn í þau þá hefði maður séð hvert stefndi. Þannig að þegar er komið að skuldatögum og rukka svona hressilega á engum tíma því að það var annað sem kom fram í máli skólameistara menntaskólans í gær að þetta er eiginlega bara vandi núna allra framhaldsskóla í landinu. Það eru bara allir þessi stóru sem geta bara lokað dyrunum þegar er búið að fylla á nemendum. Þeir voru þeir sem áttu eitthvað kapital en ástæðan fyrir því að en ástæðan svona heilt yfir með ráðskólana það er eiginlega allir búin að vera að frá því þessi reikniregla var sett að þá bara eru allir framhaldsskólar búin að vera að ganga á eigið féð og þeir sem áttu 500-800 milljónir í eigið féð þeir hanga réttu megin við núlli núna en hinir eru bara komnir undir og ég meina þetta er bara fyrsti skólinn á mörgum og kannski það bara markmiðið að loka menntaskólum, ég veit það ekki en þá þurfum við að berja okkur á brjóst og garga eitthvað. 17. fulltrúi Eyþór Stefánsson lokið máli sínu, 17. fulltrúi Björg Eyþórsdóttir óskar eftir að taka þetta mál, gjörðu svo vel. Já, fundarstjóri og gott fundarfólk, ég ætla að koma með hérna gullnu setningu, það er nú allt komið fram sem þarf að segja, en litlu við að bæta, en bara mér finnst þessi umræða svakalega góð og að því þessi krafa er náttúrulega bara virkilega ósanngjörn og eins og hefur komið hér fram, að þá er þetta, það er búið að vera niðurskora krafa í mörg ár og nú fer hún einhvern veginn umfram þar sem manni þykir bara eðlilegt og raunhæft og þetta er bara risastórt byggðamál og það bara þetta er eitt af því sem talandi aðferð á landsbyggðinni aftur og aftur, maður er svo biluð plata með það, en þetta er náttúrulega bara risastórt mál í því og bara eiginlega, ég ætla bara að leyfa mig að segja að þetta er bara eiginlega ólíðandi af því að þetta hefur rosalega áhrif og það kom hér fram í máli 17. fulltrúa Vilhjálms Jónssonar áðan að skaðinn er til lengri tíma, ég er líka þó að og ég held að hann hafi orðað þannig að það væri jákvæð áhrif til styttri tíma, ég held hreinlega að þetta sé bara neikvæð áhrif líka til styttri tíma því þetta hafa rosalega áhrif á bara alla sem koma þarna, þannig að þetta er risastórt mál og mér finnst þessi umræða góð og bókunin sem við erum vonandi að fara að samþykkja eða bara ég gerir ráð fyrir að vera samþykkt hér er góð og ég vona að þetta virki sem þrýstingur þangað sem hans er þörf. 17. fulltrúi Björg Eyþórsdóttir lokið máli sínu, fleiri sem vil taka til máls, 17. fulltrúi Vilhjálmur Jónsson, gjörðu svo vel. Forseti og gott sveitarstjórnarfólk, við erum kannski að nálgast þetta með neikvæðum hætti, þetta er bara örstutt innlegg frá mér Kannski ættum við að bjóðast til þess að taka við framhaldsskólunum og kannski eiga sveitarfélögin bara fari að taka við framhaldsskólunum og taka að sér á viðlíka þróun eins og menn tóku í grunnskólunum en það hefur reynst erfiður biti en ég held að það kannski myndi verða allt önnur mynd á þessu þegar upp væri staðið. 17. fulltrúi Vilhjálmur Jónsson hefur lokið máli sínu. Fleiri hafa ekki óskað eftir að setja sér á mælendaskrá og við tökum tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem samþykkja tillöguna réttu upp hönd.
Samþykkt samhljóða. Við erum þá komin í lið nummer 6. Gjaldskrár 2026. Fyrir liggur bókun frá 158. fundi fjölskylduráðs 28. apríl 2026 breytingu á gjaldskrá Lækjartúns á Seyðisfirði og Tryggvabúðar á Djúpavogi. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings samþykkir fyrirliggjandi gjaldskrá Lækjartúns á Seyðisfirði og Tryggvabúðar á Djúpavogi. Ég ætla að mælendaskrá undir þessum liði, einhver hyggst taka til máls. Svo ekki, þá tökum við hana til samþykktar. Þeir sem samþykki þetta réttu upp hönd. Samþykkt samhljóða. Við erum þá komin í lið nummer 7. Kristni og kristinfræði í grunnskólum og leikskólum Múlaþings. Fyrir liggur beiðni frá Þresti Jónssyni sveitarstjórnarfulltrúa dagsett 7. maí 2026 að setja mál kristni og kristinfræði í grunnskólum og leikskólum á dagskrá fundarins. Eftirfarandi tillaga liggur fyrir fundinum. Sveitarstjórn Múlaþings vísar málinu til umfjöllunar hjá fjölskylduráði. Ég ætla að mælendaskrá undir þessum liðum, einhver vilja taka til máls. Sveitarstjórnarfulltrúa Þresti Jónsson, gjörðu svo vel. Já, forseti, annað gott fundarfólk. Það ótrúlegt með þetta mál sem að mér finnst nú eiginlega að vera hálfgett smá mál og eiginlega sjálfsagt mál líka. Hvað að einhvern veginn ýfir öldurnar, hefur ýft öldurnar undanfarnar vikur. Eða viku allavega hana. En það vil svo skringilega til að sko, það er nú eiginlega bara að byrja að sko segja það sem sem kom til mín með þetta þegar sko, og bara viðurkenna á mig að ég þetta er búið að blunda lengi í mér að koma þess á framfæri sem kristnum manni og sjáandi líka bara hvað að gerast í grunnskólanum okkur á meðal ungmenna og jafnvel í samfélaginu öllu. Og ég hef ekki haft frið fyrir þessu, ég skal alveg viðurkenna það. Og ég hef kannski bara alltaf sagt við Guð, sko, eins og Jónas í kvalunum forðum, sko, já, seinna, sko. Frestunar árátta. Og það var nú svo með Jónas blessaðan, sko, sem er nú eina af svona humoristísku sögunum í Gamla testamentinu, að Guð fól honum það verkefni að fara til Nínevu, borgarna Nínevu, þar sem að allt var komið á annan endan og ólifnaðan alveg svakalegur. Og Jónas var hræddur og fór borð í skip og sigldi út á Miðjarðarhaf og þar sökk skipið í miklu óveðri og Jónas lenti í maga hvals. Dvaldi þar nokkuð lengi og bað nú til þess að hann losnaði úr þessari daufu vist sem og varð því að fyrir rest að þá spýtti hvalurinn Jónasi á land og hann fór til Nínevu, fór með þann boðskap sem Guð bað hann og merkilegt nokk Nínevubúar þeir tóku boðskapinn. Það er kannski svolítið sama sem að gerast hérna, að ég hef kannski dregið lappirnar, hún að vera í 6 ár í maga Miðflokksins og loksins að þegar að sá hvalur spýti mér á land, þá drullaðist ég til á síðustu metrónum og fer með málið. Þannig að ég ætlaði að gera þetta á næsta kjörtímabil og sagði, þá er ég komin í meirihluta ekkert mál, ég er að kílómetri gegn, sko. En svona vinnur Guð ekki og hann í rauninni bara sagði mér að hunskast til þess að koma þessu á dagskrá og það geri ég hér. Svo bara í svona stuttu, svona til gamans líka, sko, svo var þessi sveitarstjórnarfundur, ég fann að þetta ætti að vera á þessum fundi núna fyrir kosningar, svo var hann fluttur viku eftir kosningar og ég var með múður við forseta hvað það var en vildi svo ekki bremsa það af, en fann það samt að hann átti að vera fyrir kosningar, þannig að ég hringdi í hann aftur og sagði, já, þetta er alltaf leið, bara flyttu fundin fram yfir kosningar. Svo bara allt í einu síðustu ykkur, bung, og fundurinn komin aftur á sama dag og ég spyr mér bara af hverju ósköpunum vegna þess að það var bara eins og þessi fundur af átt að vera í dag. Þannig að þetta er svona til gamans, en sko, bara áður en ég byrja. Og eins og mér hefur verið þetta mjög hugleiki síðast og ég held að viti allir út af hverju að bara ef ég geri hérna smá test, sko.
ef ég segi nafnið Halldór Kiljan Laxness, það hrekkur enginn við. Ef ég segi nafnið, já, segjum bara Hallgrímur Pétursson, það enginn að hrökkva við það. Davíð Oddsson, hann hefur verið nefndur hér. Á svona aðeins byrja menn að íða hérna vinstra megin við borðið, sko. En svo ef ég segi nafnið Jesú Kristur, þá verður stundum allt vitlaust. Og það er örugglega einhver hérna inni, sko, vegna þess að ég þekki þetta sjálfur frá fyrir tíð. Þannig kviknar í manni svona mótspyrna og svona svolítil illska. Og ég get ekki álasað nokkrum manni fyrir það, vegna þess að þannig var ég sjálfur til ásins 2016. Nákvæmlega, alltaf mótspyrnu. Síðan var ég bara slegin út af laginu og löngu hætti því. En ég ætlaði nú ekki að gera Davíð Oddsson að stórmáli í þessu og ekki hann Kristur. Það er gott að það er komin ein trúabróðin í viðbót. Það er einhver fjölbreytileikan, ekki satt. Já. En það er svolítið, þetta er erfitt fyrir mig að koma með þetta mál vegna þess að sko, þetta kom svo til mín í morgun þegar ég var einhver að blaða í minni ágætu bók sem ég gleymdi þarna, sem er handbók mannsins, samkvæmt Kristi. Sko, nákvæmlega það sem hann sagði við öldungaraðsmannsins á sínum dögum sem kom til hans á laun vegna hann sá að það var einhvað þarna og fór að spurja Krist út í þetta forvitni. Og þá sagði hann sko, Krist sjálfur var í vandræði sko, ef þið trúið eigi þegar ég ræði við yður jarðneskefni, hvernig skildu þið þá trúa ég ræði við yður hinn himnesku? Og ég eiginlega bara stend í sömu spor með það og það er allt í lagi vegna þess að við eigum að feta í spor hans. En það er bara, og það er kannski ástæðan fyrir því að ég hef dregið lappirnar með að koma þetta fram, þetta er bara einhvern veginn erfitt að koma þessu frá sér, sérstaklega til þeirra sem kannski ekki þekkja og hafa ekki reynt. Það er bara mjög skiljanlegt. Af hverju svo all þessi mótstaða, við getum velt okkur fyrir því, sko, af hverju all þessi mótstaða, sko? Það er meira að segja hérna fyrir þennan sveitarstjórnarfund að þá berast mér fregnir úr tveim stöðum að það hafi verið reynt að koma í veg fyrir það að ég sæti þennan sveitarstjórnarfund. Það er ömurlegt að heyra til þess en ég skil hins vegar og ég erfi það ekki við þá sem það hafa gert vegna þess að þetta sannfærir mig svo það að þarna er þetta andavald sem ég ofta að vitna í, það er til starfa. Þetta er ekki deila við menn af blóði og holdi. En þetta virðist vera erfitt og menn hafa hér á landi sem annar staðar mist starfið að standa fastir á sínu og það er eitthvað, hlýtur þá að vera eitthvað, mjög mikilvægt sem þarna er verið að fjalla um. En ég ætla kannski að hafa þennan inngang lengri en svona svo förum bara í praktísku málin og ég skellti þarna saman í miklu tímastressi saman litlu skjali, 4 síðna skjali hvað ég væri að tala og hver útgangspunkturinn væri og ég ætla að renna yfir þetta á hundavaði, ég ætla ekki að vera alltof langorður við hérna en hérna og afsaka stafsetningavillurnar sem eru þarna, ekki að maður var að vinna þetta hér á sunnudagskvöldi undir miklum hraða. Sko, inngangurinn kannski, en praktíski inngangur eru grunnskólalögin. Vegna þess að í grunnskólalögum stendur í 2. grein starfshættir grunnskóla skulu mótast af umburðarlyndi og kærleika, kristinni arfleifð íslenskrar menningar, jafnrétti, lýðræðislegu samstarfi, ábyrgð, umhyggju, sáttfýsi og virðingu fyrir manngildi. Þetta er gott að blessað og í rauninni öll þessi orð sem við tala þarna upp, þetta er í rauninni sprottið upp úr akkurat því sem er nefnt í miðjunni, kristinni arfleifð íslenskrar menningar. Og þá spyr maður, já, ef það er í grunnskólalögum að við eigum að gera þetta, að starfshættinni skulu vera þar, þá bara spyr ég sjálf mig og það er mjög margir sem spyrja sig að því, hvar er það? Það var kennt kristinfræði og hérna menn Gídeon félagi mátti koma og afhenda Nýja testamentið, það er aflagt í dag og ég ætla ekki að fara löngum orðum út í af hverju,
En þannig er það og á sama tíma eins og ég kemi að í inngangnum og það sem ég hef áhyggjur af að sko það eru vandamál í skólakerfinu, við skulum ekki neita því og í grunnskólakerfinu. Þau eru vaxandi, árangur hefur minnkað og svo framvegis ég nenni ekki að tella þetta upp, þetta er svo neikvætt. En við erum samt alltaf að reyna. Hérna í sveitastjórn og sko ég efa ekki í grunnskólanum okkar, þar eru menn að reyna að gera sitt besta, það eru kallaðar til sérfræðingar, það eru greiningar og ég veit ekki hvað, en samt einhvern veginn förum við aldrei upp, það er frekar að við svona tröppumst niður. Þannig að ég bara velti fyrir mér sem kristinn maður, er það vegna Guðleys, er það vegna einhvers slíks? Kann að vera, ég ætla ekki að fullyrða það. En hérna, já, það er þessi lagalega skírskotun og ég sé bara ekki hvar við uppfyllum þetta skilyrði og þá er það, já, ekki lögbrot kannski, en það allan við eigum að fylgja lögum og það hefur sá sem hér stendur nú margoft heyrt. Þannig að við hljótum þá að ganga í það. Aðeins með þessa kristnu arfleifð, við getum farið þarna eins og talið upp skólakerfið, það er komið upp úr miðaldakirkjunni, heilbrigðiskerfið kom á svipuðum tíma í kjölfarið. Löggjöfin sem við búum við, hún er úr þessari kristnu menningararfleifð og svo framvegis tímatalið okkar, frídagarnir, þetta þekkjum við, þjóðfáninn, þjóðsöngurinn sem kemur þetta fram, er bara lofsöngur til Guðs. Og merkilegt enn með mótspyrnuna, mótþróan, það er bara mjög mikill þrýstingur hér í landi að láta þjóðfánan sjást sem minnst og breyta þjóðsöngum. Þetta fer í taugarnar á mörgum og hefur örugglega gert það á sínum tíma hjá mér líka. Ég man það reyndar ekki en ég geti alveg trúið því. Ekki lengra en það. Það voru kristnu menningararfleifðin. Síðan bara í síðasta kaflanum, þegar ég veit þetta er rosalega langt mál það og ég skal ekki lengi þetta, en þar er sem sagt þetta með það að ég get bara ekki litið á kristni sem eitt af trúarbrögðum. Þetta er handbók mannsins gefin út og þegar ég lesa hann þá er þetta handbókinni, hvernig ég á að lifa lífinu. Ef þú tekur handbókina og hendir henni út, sko, þú kaupir heimilistæki, þú vilt hafa handbókina og sjá hvernig þú nýtir tæki sem best. Og hvernig það ætti að endar sem lengst og svo framvegis. Hvernig í ósköpunum ætti menn þá að neyta handbókinum sjálfan sig. Og þessa handbók fá menn ekki að sjá í grunnskólakerfinu okkar lengur. Og bara þess að hlaupa alveg hratt yfir, þá ætla ég að vekja athygli ykkar á myndinni sem er þarna á þessari síðu, þetta svo kallaða veðmál Paskals, sem bara hreint praktist. Það kemur trúarbrögðin ekkert við, en það er þetta með manninn, sko, þetta er eins og með finna sem var að fara í vetrarstríði kannski, að sko öðrum á lóðrétta dálkonum er annað hvort Guð er til eða Guð er ekki til og lóðrétt þú trúir og þú trúir ekki. Og svo bara fylla menn út í reitina hvað það þýðir. Þannig að niðurstaðan þar er svolítið sláandi líka og bara til þess að mann getur aðeins velt því fyrir sér. Nú, svo er þetta sem ég fyrir síðast í að samfélagið okkar er að breytast. Það er orðin meiri krafa um það. Og nú eru mér að berast fréttir um það að sko fólk er farið að taka börnin sín úr skóla, bæði Reykjavík og öðru ónefndu sveitarfélagi, vegna þess að það kæri sig ekki einhverja sem er kallað innrætingu í viðkomandi skólum og það verður allt vitlaust. Og það, ég menna, konur einhverju lögfræðingar í spili og svo framvegis. Þannig að það er þessi trend eins og þetta gerðist mikið í COVID-inu að kristni fór að standa meira upp og það voru fleiri að leita í þetta og mjög gaman að sjá að 2025 mikið af fréttum það að ungt fólk, merkilegt nokk, var að koma til Krists. Þannig að hann togar alltaf. Sko tíðarandinn á ekki að stjórna þessu, hann fer og kemur. Ég ætla ekki að nefna það sem að allir halda að ég ætla að fara að nefna, heldur bara að taka annað eldra dæmi sem er spiritismi sem var mjög vaðandi hér uppi svona þegar ég var krakki. Það var engin maður mönnum nema hann væri spiritisti og merkilegt nokkuð vegna að í handbókinni það er einmitt tekið á spiritismum að hann sé vondur. Þú átt ekki að fitla við það. Þannig og svo fór spiritismin, það kom eitthvað annað
Og þetta er alltaf svona, einhver öldur, maður getur lesið söguna alveg í gegn, en sko, málið er bara það. Guðsorð, handbókin, eins og stendur, 2 eða 3 eða ekki 4 sinnum, stendur óhaggað. Hvort sem hún líka það, betur eða verð. Og þetta er bókstafur. Kristur sagði sjálfur, ritaðir. Það er bara bókstafur sem stendur og hvort sem líka það, betur eða verð. Þannig ég legg þetta fyrir hér og ég hélt satt best að segja þetta yrðu miklar deilur og að þið myndur henni, eða meiri hlutin hérna myndi hafna þessu og sást með aðstoð minni hlutans. Ég fagna hins og ég er eiginlega bara alveg steinhissa og ég er alveg óbóðslega þakklátur að eins og bókunin liggur fyrir tillaga bókun hafna, þá var bara þetta sem að ég er rauninni fer fram á að þetta sé sent áfram til fjölskylduráðs og til meðhöndlunar og ég vona bara að menn geri það vel og af skynsemi og ekki neinum upphrópunum og kalli til sín þar til að bæra aðila eða vísi til samtaka íslenskra sveitafélaga eða inn í menntamálaráðuneytið eða hvernig sem ég gera en að máli fari áfram og ég er bara afskaplega þakklátur fyrir það ef að menn ætla að veita þessu því brautagengi og þá er ég komin aftur að Jónasi í Hvalnum vegna þess að sko þegar að Jónas í Hvalnum komst að því að Nínevubúar þeir tóku boðunum þá var hann alveg brjálaður og sagði að Jónas í Hvalnum var uppreisnarmaður og hann vildi fá deilurnar. Og það er kannski, ég hef kannski undirbúið mér svona við það, en ég er eiginlega hálf orðlaus. Bara þakka fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson hefur lokið máli sínu, Ásrún Mjöll Stefánsdóttir hefur óskað eftir að taka til máls, gjörðu svo vel. Já, frú forseti og annað gott fundafólk. Ég bara er glöð að Þröstur er svona glaður og finnst það bara sjálfsagt og mun styðja þessa bókun að þessi verði vísað til fjölskylduráðs. Mér finnst það bara, ég hlakka til vonandi áhugaverðra umræða þar þetta. En ég er bara svo forvitin að mig langaði í rauninni gjarnan að fá að vita sko hver það er eða hver það eru sem eru á valdi þessa andavalds og hvort að það sé þá sjálfstæðismaðurinn og sveitarstjórnarfulltrúinn Einar Freyr með sinni skurðgóðadrykkun á Davíð Oddssyni. Hvort að sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur geti komið upp í andsvör og bara upplýst okkur það og kjósendur áður en að gengið er til kosninga. Takk. Ef að safna upp, Hildur Þórisdóttir næst. Safna upp við andsvör. Forseti ágætu fundamenn í hálf 7 nú eftir því að það var réttu pönd. Spennt að heyra ansvör Þrastar. Þetta er bara áhugavert mál á dagskrá. Mér langar hins vegar að minna þó ég beri sko fulla virðingu fyrir lífskoðunum Þrastar og þess sem að hann hefur svona reyndað uppfræðið okkur hinn á fundum sveitarstjórnar þá er nú bara helmingur landsmanna í þjóðkirkjunni. Það eru mörg trúarbrögð sem að fólk aðhyllist og vonandi til bóta fyrir þá sem að eru þar og það er bara held ég áhugavert umræðefni fyrir okkur hvort að sé sveitarfélagsins að hlutast til trúmál en eins og ég segi, ég hlakka til að heyra ansvör Þrastar. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórisdóttir hefur lokið máli sínu. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hrafn Ásgeirsson hefur óskað eftir að taka til máls og honum loknum Eyþór Stefánsson. Já, forseti, Þröstur ég biðst afsökunar á því að hafa ekki hlusta nógu vel á þann. Bara bladra bara, meðan þú varst að kristna mig úr veðbúlti. Ég hef ekkert við þessa tillögu aðtögu og finnst bara það besta mála að þessu verður vísað til næstu
fjölskylduráðs Þetta er bara víst til fjölskylduráðs. já, nú það er bara eitt besta mál og en auðvitað myndi ég alltaf lítið á þetta sem spurningum trúarbragðafræðslu frekar en þetta er bara, já sko, vandamálið er að þú vildir fá að vera Jónas og fá einhverjum, ég bara hef ekkert til þess að gera þig til þess að fá reiðina fram og debattið eins og Jónas í Hvalnum. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson lokið máls sínu. Næstur í pontu er þá Eyþór Stefánsson. Já, frú forseti og aðrir fundarmenn. Þetta er forvitnileg, eða skemmtileg tillaga sem að, sko, svona fyrirfram, ég get bara sagt það upp átt að svona fyrirfram þá sé ekki alveg hvernig hún getur verið útfært þannig að ég muni þannig að mér muni líka vel við að samþykkja hana, en að því sögðu þá hins vegar finnst mér ekkert mál vera svo tabú, það var kannski ekki gott orðalag kristinfræði, finnst ekkert ekkert mál vera svo þess eðlis að það megi ekki ræða það, þess vegna styð ég bara þetta komin í fjölskylduráð og þar verður vonandi hressandi og fræðandi og góðar umræður þetta, en við langar nú samt bara svona aðeins til þess að kannski sveitarstjórnarfulltrúi Þröstur Jónsson sýni aðeins að spilin hvernig hann sjá þetta fyrir sér, sko, ef að þetta raungerist til dæmis að við tökum þá pólitíska ákvörðun að kenna kristinfræði í grunnskólanum, er það þá sem skyldufag eða er það þá valfag? Hvað með þá sem að standa utan kristinnar trúar í sveitarfélaginu, jafnt íslenskir sem erlendir ríkisborgarar, á að gera þeim skylt að sitja kristinfræði? Og svona með það í huga að allavega samkvæmt mínum upplýsingu þá er það bara rúmur helmingur íbúa í sveitarfélaginu okkar sem er í þjóðkirkjunni og svo er það nú kannski líka það, þú veist, í kristinfræðinni sem ég satt í gamla daga þá voru svona valdir kaflar á biblíunni sem við fjallaðum, það eru alls konar partar í biblíunni sem að margir kynnast aldrei af því að það er aldrei minnst á þau í kirkju á að fara í þá. Já, þannig að ég vildi aðeins fóðra þig Þröstur, ég var að vona að ég væri að gera þér hálfpartinn greiða sko, frekar en hitt, að leyfa þér aðeins svona að sýna aðeins á spilin hvert þú ert að fara svo við getum haft það með okkur fyrir næsta fjölskylduráðsfund. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson lokið máls sínu. Fleiri sem vilja taka til máls undir þessum leið? Þröstur Jónsson, gjörðu svo vel. Já, forseti annað gott fundafólk. Ég er nú bara leikmaður sko, en ég skal reyna að svara þessu eins vel og ég get og þakka áhugann. Hann er bara af hinu góða og spurningarnar þess þá heldur. Ásrún Mjöll er forvitin. Hún vill vita hverjir það eru sem eru andavaldið og spurningin er nefnilegast ekki rétt vegna þess að eins og ég sagði áðan að þetta er talað mjög frægu versi sem ég man og ekki lengur hvar er í bréfum Páls Póstula að þessi deila er ekki við menn af holdi og blóði heldur andaverur himingeimsins, ílsku og svo framvegis, ég man ekki alveg hvernig þetta er en allavegana að sko þetta er algjörlega aðskilið og það er oft verið gert grín að því að Kristur ræki út illa anda og svo framvegis.
Ég var forviða þegar ég sá fyrst illan anda. Það er bara afskaplega raunverulegt. Menn sagði, já, hvað hann var að reka út, hann var að lækna menna geðsjúkdóm, einhvers líka. Já, við myndum að setja varnagla við það. En það er einmitt þetta og það er það sem gerir manni baráttuna fyrir þessu eiginlega svo innan gæsalappa skemmtilega. Að maður getur elskað manninn en hatað andan sem fylgir hann. Þess vegna að Ásrún Mjöll ætla ekki og ég í rauninni get ekki svarað spurningunni. Vegna þess að ég er alveg, þú veist, ég elska það fólk sem hugsanlega hefur komið þessu frá sér. En andavaldi sem að kemur frá, það er það sem að ég mun berjast á móti og það er það sem okkur er sagt reynilega að berjast á móti. Flettið ofan af ílskunni og svo framvegis. Flettið miklu fremar ofan af ílskunni og svo framvegis, stendur í einhverstaðar í byrjanum líka. Býtu nú, hver kom ég hérna upp og það varst þú, Hildur, sveitarstjórnarfulltrúi. Lífsskoðun, þjóðkirkjan og hvað var það annað? Ég skrifa einhverju villu. Jæja, en hvað það? Hún fór í þetta með þjóðkirkjuna og það voru svo margir skráðir í þjóðkirkjuna og einhver hluti þjóðarinnar og svo framvegis. Það eru ennþá færri skráðir í Hvítasunnu-kirkjur, Fíladelfíu og svo framvegis. Allir það samansafnað sé ekki svona, þeir söfnuður upp í 10.000 manns, 10-12.000 manns. Málið er bara það að þetta snýst ekki það að vera skráður einhvers staðar. Þú veist, þetta mann finnst ekki alveg sjálfsagt að gera þetta ef bara allir væri skráður í þjóðkirkjuna. En það að vera skráður í þjóðkirkjuna er ekki það sama á að vera kristinn. Það er bara algjörlega tvennt ólíkt og bara svo ég vitni eina ferðin enn að þeir sem eru hálfvolgir að Kristur var nú ekkert að spara þeim orðin út úr munni mínum skyrpi ég þeim. Þannig að þetta það er mjög erfitt að svara þessu og ég var að reyna svona veikumætti hérna líka að segja ok, þetta er ekki bara lífsskoðun, þetta er ekki bara trúarbragð og ég reyni þessu skjali að útskýra það að þetta er bara miklu, miklu meira og það snýst mjög mikið það að sem trúarbragð sker kristni algjörlega úr vegna þess að þetta er þríeinn Guð. Það er Faðirinn sem sagt, Kristur sem er sendur til þess að miskunna okkur, fyrir á krossinn fyrir okkur og svo það æðislega sem mér finnst æðislegast í það sem maður fær þegar maður játar Krist, það er heilagur andi. Og ég minn eini. Hvað það er góða vinnur. Þannig að það er eftirsóknarvert. Helgi Hlynur, það er gott ef ég að kristna þér loksins. Ég fann þetta alltaf á mér. En það er bara eitt sem ég langar til að má ég hlaupa? Nei, nú er þetta bara búið. Ég man þetta bara. Manstu þetta? Já, ég man þetta nokkuð neginn. En ég man þetta ekki versið, þetta er einhvers staðar aftarlega í Lúkasarbréfinu, Kristur er semst upprisinn, hann stendur á vatnsbakkana þar sem að lærisveinarnir og komnir aftur í bara sitt puð og að fiska og það fiskast ekki neitt sko. Þá kallar hann, einmitt strandveiðimaður eða pólitísku veiðimaður, það geti verið sko, þá kallar hann til þeirra sko, strákar, kastiði netinu hægra megin við bátinn. Og viti menn, netið alveg troðfylltist af fiski. Þannig að sko Helgi Hlynur, ef þið Vinstri græni viljið fá fleiri en 4 sveitarstjórnarfulltrúa vantar þess að 2, þá bara kastið netinu hægra megin. Síðan kom, nú er þessu fljótur að gleyma, stundum er þannig, hver var á eftir? Eyþór, já, það var útfærslan og framkvæmdin, vangaveltur eins og hann segir svo oft og það veistu að ég veit það ekki almennilega og ég meina, ég fekk þessa bók, ég var svo heppinn eins og þú að ég lenti í kristinfræðinni og þessa bók fann ég aftur eftir 40 ára hlé eða meira, 50 ára hlé upp á háalofti á föður mínum og ég var svo hissa
þegar ég fór að fletta henni, hvað hún var ítarlega lesin af einhvern strák sem var 10 ára. Hún er nánast í tutli. Hvað gerðist svo? Svo eins og okkur öll, heimurinn mótaði mig, barði mig til, bjóð til í mér, ég var bara steinhjarta, ég var einstrengislegur og hugsaði mest sjálfa mig. Og menn gera þetta er mjög algengt, kannski ekki síst með drengi. Menn svona búa til steinhjúp einhvern veginn utan hjarta. Og eru kaldir og kúl og allt það sko, en innst inni brýst alltaf þessi drengur. Og ég fekk að njóta þess, haps, að það var einhver sem kom. Og ég þarf ekki að nefna, það hleypir svo illa í blóði í marga. Ég naut þess haps að einhver tíman kom lítil blá bók innan bréfalúgnu hjá mér sem gjörsamlega umturnaði lífinu. Það umturnaði ekki bara lífinu fyrir mér, það umturnaði mér sem manneskju líka. Ég kannski, margir líta á mig sem ekkert mjög merkilegum og ég það ekkert heldur. En að ég sé sami maðurinn og ég var, ekki rétt. Og þess vegna svo mikilvægt að skólabörn, hvaðan sem þau koma og hvaða trúarbrögðin sem þau eru, ég vil eiginlega ekki blanda trúarbrögðum við þetta. Þetta svo miklu, miklu meira. Fái að kynnast þess, þeir fá að kynnast handbókinni, hvað það er. Þannig að þau hafi sama valið og ég hafði með ekki meiri grunn en bara þennan. Til þess að velja. Ég gat valið að hafna þessu og þannig þetta trúarbragð líka mjög frábrigðið ýmsum öðrum að Kristur ekki alltaf að lemja á hurðinni. Hann býður bara fyrir utan, þögull. Spurningum hvort þú opnar. Þannig að hvernig menn gera þetta, en allavegana, svona hreint praktist Eyþór, svo ég klára þetta og síðan ekki allt margorður og þetta nú fara að vera svona tíkalla, hvað var það sem við kannum tala tíkall í trúðin? Tíkall í trúðin. Já, en það sem ég vildi segja umfram allt ég verð var við það í samfélaginu tala við ungt fólk að það svona einhvern veginn að missa tengslin sem að fékk áður í grunnskóla, landafræði, Íslandssaga og allra helst kannski einmitt þessi sem stendur í lögunum, svo ég rifið það nú einu sinni upp enn. Lagaleg skírskotun. Já, kristin arfleifð íslenskra menningar. Hvaðan komum við? Það var ekki annað en að það kæmi inn og ég held að svona gerist alltaf í einhverjum smáum skrefum. Einn af hlutan sem bara, þjóðkirkjan og fleiri hafa barist fyrir lengi og gengur ekki. Það það að Gideon félagið, eða hvað það heitir núna, Biblíufélagið, það fá að afhenda þessa litlu bláu bók. Hvað svona hættulegt við það? Krakkarnir ráða þá hvort þau opna hana eða ekki, en það væri bara, þó að það væri ekki annað en það. Þá ég og margir kristnir í þessu landi alveg ofsalega þakklátir. Þannig að þetta úrlausnarefni fyrir fjölskylduráðið og eins og ég sagði, það ekki einfalt, ég hef enga patentlausn á þessu og ég ætla ekki að stjórna því heldur. Þetta eitthvað sem að fjöldi manns þarf að mynda samtal og umræðum. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Þorsteinn Jónsson hefur lokið máli sínu, fleiri ekki á mælendaskrá. Nei, og þá tökum við tillöguna til afgreiðslu. Þeir sem samþykkja tillöguna réttu upp hönd. Samþykkt samhljóða. Við erum þá komin í fundargerðir heimastjórna. Við erum hér með lið númer 8, 9 og 10 og 11 sem eru fundargerðir heimastjórna Borgarfjarðar númer 69, fundarstjórn heimagerða Djúpavogs númer 71, fundargerð heimastjórna Fljótsdalshérað númer 69 og fundargerð heimastjórna Seyðisfjarðar númer 68. Og ég ætla að opna fyrir umræðu undir þessu fundargerðum, einhver vilja taka til máls. Ásrún Mjöld Stefánsdóttir, gjörðu svo vel. Já, frú forseti og annað gott fundafólk, þá ætla ég að byrja á að koma hérna upp undir lið 9, heimastjórn Djúpavogs og það liður 1, samfélagsverkefni heimastjórna. Mér finnst eins og örugglega okkur öllum þessi samfélagsverkefni
alveg frábær og ég fagna allri þessari uppbyggingu sem að kemur þá frá íbúum, allavega lang oftast, það var reyndar á Seyðisfirði, var þetta með aðeins öðru móti núna, en vanalega eru þetta bara hugmyndir frá íbúum og íbúar hafa verið mjög duglegir við að senda inn alls konar hugmyndir sem að bara auðga samfélagið. En mér hafa hins vegar borist fyrirspurnir eða svona ábendingar það hvort það hefði ekki verið eðlilegt að bæði starfsmaður heimastjórnarinnar, Eiður Ragnarsson, og aðalmaður hennar, Ingi Ragnarsson, myndu víkja af fundi þegar fjallað var þetta mál, enda hefur þriðji bróðirinn staðið að verkefninu sem var svo styrkt, mögulega meðal annar, í stjórn golfklúbbs Djúpavogs og sent inn fyrirspurnir til sveitafélagsins styrki vegna uppbyggingar á þessu, bæði í Blánni og heimili þeirra fyrirnefndra bræðra á Bræðavöllum. Og ég tek það fram að þetta er náttúrulega án efa mjög jákvætt verkefni og bara uppbygging sem er góð fyrir þau sem hafa áhuga á golfi. En það eru náttúrulega öll eiginlega verkefnin sem koma inn í samfélagsverkefni heimastjórna. Og á þessu kjörtímabili hefur meirihlutinn og í rauninni sveitastjórn lagt ákveðnar línur varðandi vanhæfi og því beini ég þessari fyrirspurn til formanns heimastjórnarinnar, Ívars Karls, og spyr hvort það sé ekki rétt að þeir bræður, Eiður og Ingi Ragnarssynir, búi á Bræðavöllum, þar sem hluti af þessari uppbyggingu golfklúbbs Djúpavogs á að verða og að Óskar Ragnarsson, sem hefur sendt inn umsóknir í nafni klúbbsins, sé bróðir þeirra og hvort að það hefði ekki bara verið eðlilegra gagnvart öllum íbúum að þeir hefðu vikið af fundi undir þessum lið eins og er gert í svona málum vanalega og hefur verið gert þegar fjallað svona styrkveitingar og svo sett bara fjárhags veitingar í svona verkefni. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Mjöll Stefánsdóttir lauk máli sínu, Ívar Karl Hafliðason ætlar sennilega að koma til svara, formaður heimastjórnar Djúpavogs, ekki svo vel? Og svo stið, ég verð ekki komið til svars. Þetta kom til umræðu, vissulega við teljum allan Óskar sé allavega minnstakosti hálfbróðir þeirra, en líklega eru þeir albræður, þeir eru nú ekki ósvipaðir. Það er alveg skýrt, þessi styrkur er skilustur ekki til að fara á Bræðavöll, hann er skilustur í svona minna svæði í Blánni. Það var verkefni sem styrt, var það að koma upp aðstöðu, æfingaðstöðu og með svona mínu golfvelli í Blánni fyrir íbúa. Þannig að þetta er ekki það, þetta má ekki blandur saman þá hugmyndir að byggja upp golfklúbb, nýjan golfvöll á Bræðavöllum. Þannig að þetta er alveg 2 aðskilin verkefni. Nú bara ég var hann að finna, eins og ég skildi að þá er hann ekki, held ég, hann situr, held ég hvort að sennilega situr hann satt í stjórn, ég man ekki alveg hvernig þetta ég bara verið að viðurkenna það, en þetta var rætt og það var allavega niðurstaða þeirra sem sátu í heimastjórn að þetta væri ekki þannig verkefni að við ætluðum að Ingi vakti svona spurðum það hvort það finnst það eðlilegra að hann tæki ekki þátt í að samþykkja þetta en við hins sem sátum þarna töldum það ekki vera en það væri þarna vissulega væri hann svona að mér minnir hann ekki formaður stjórn hann hefði meðlimur stjórn og þetta væri ekki að fara þetta væri sem verkefni sem væri á Djúpavogi en svona í þessum verkefnum var ég nú svona mér finnst þetta hefur nú kannski verið meira þeir fulltrúar sem eru kjörnir fulltrúar í heimastjórn voru með þetta ég var ekki að skipta mjög mikið að þessu þannig mér finnst þetta að vera meira svona þeirra mála að forgangsraða þessu en þetta var það verkefni sem við höfum leyst á og svona væri eitthvað sem væri svona passin en ramma sem settu var fjárhagsramman semst Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason lauk máli sínu, fleiri andsvör, já, Ásrún Mjöll kemur til svara. Já, ég kem hérna bara upp til stuttra andsvara því að í rauninni já, hann er í stjórn golfklúbbs Djúpavogs og hann hefur sjálfur sendt inn annað erindi til sveitafélagsins þar sem hann biður styrk bæði fyrir verkefnina á Bræðavöllum og í Blánni og þar þessu lýst sem svona samhangandi verkefnum og ég í rauninni kem hérna upp ekki til þess að sko lasta verkefnið per se en það eru náttúrulega bara mjög mikið af mjög góðum verkefnum sem að koma inn á borð heimastjórnana í þessum
verkefnum. En mér finnst samt sem áður sko að þegar maður fær fyrirspurnir svo frá íbúum sem að undra sig á þessu, að við þurfum að hafa þetta mjög skýrt og allt svona tengt vanhæfi þarf þá væntanlega líka að koma fyrir í fundagerð sko, ef að það ber á góma. Þannig að ég allavega vill koma með bara þessa ábendingu að því mér finnst þetta frá mínum bæjardyrum séð finnst mér það ekki endilega eðlilegt að 2 bræður, starfsmaður og aðalmaður í heimastjórn sitji, fari yfir og samþykki svo umsókn frá þá samtökum eða félagskap sem að 3. bróðurinn situr í stjórn fyrir og hefur kvittað undir plögg frá. Mér finnst það ekki, mér finnst við eigum að gera aðeins betur og vera aðeins faglegri en það. Takk. Það var andsvörum lokið. Mældaskráður opnum og fleiri sem vilja kveða sér til ljós undir þessum lið aftur. Undir annarri. En þú veist, þú getur tekið þetta allt til að eftirgjörs. Ásrún Lind Stefánsdóttir kemur aftur. Já, frú forseti, ég spurði náttúrulega forseta fyrst að því að rétt eins og talaður athyglisbann bara fólks yfir höfuð, þá held ég kannski líka við hér og ég vildi ekki koma með 2 vesenis erindi bara alveg í beit. En næsta liður 10, heimastjórn Fljótsdalshéraðs. Og það liður 2 þar, nú skrapp formaður heimastjórnar Fljótsdalshéraðs aðeins fram. Hann fann þetta á sér, já. Ég veit ekki hvort ég á að reyna að tefja og segja brandara eða... Já, það bara knappa. Já, flott. Þetta fá sér áfyllingu á þess að finna köku. Viltu koma með hann? Ívar Karl Hafleðarsson að koma til... Nei, þú ert með annað erindi. Hann er með annað. Rósti, Bara fram fyrir ásvona þess, já. það liður 9, það heimastjórn Borgarfjarðar, Djúpavogs og það það liður 5, 400 frá Tyrkjaráninu og ég ætlaði bara svona að minnast á þetta við eftir við komum nokkuð til tals að við komum minnisblað frá Sögufélag Austurlands og fleirum að næsta sumar verða 400 áliðin frá Tyrkjaráninu sem var auðvitað stór viðburður, markaði djúpsár, það voru teknir hér vel yfir 100 manns á Austfjörðum, föngum og rænt, seldið þrældóm og okkur svona langaði að búa til einhvers konar samtal bæði þá milli fólks og félagasamtaka og sveitafélaga. Þetta var nú líka í Fjarðabyggð að reyna að kannski gera þessum viðburði ákveðin skil á næsta ári út af þessum stóru tímamótum og ég held að það væri bara ekki seinna vænna að fara að undirbúa það. Það ekki svona verkefni sem maður vill bara lifa af hérna fram með kosningar. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafleðarsson lokið málsinu. Þá kemur Ásrún Mjöll aftur með sitt síðara erindið undir fundargerðum heimastjórna. Það sem formaður heimastjórnar Fljótsdalshéraðs komin tilbaka. Takk. Já, þetta sem sagt eins og áður var sagt 10. dagskrárliður heimastjórn Fljótsdalshéraðs, liður 2, deiliskipulag Gilsárvirkjun. En ég varð fyrir miklum vonbrigðum að sjá bókun heimastjórnar Fljótsdalshéraðs undir þessum lið, en stjórnin samþykkir framlagt deiliskipulag þrátt fyrir mjög margar neikvæðar athugasemdir. Og þetta gerur hún án þess að fjalla þetta mikla náttúruverndarmál sem náttúruverndarnefnd. Þetta rennir enn frekari stoðum undir það sem við í VG höfum talað núna í 4 ár, að náttúruverndarnefndir í núverandi mynd í Múlaþingi sinni ekki hlutverki sínu sem skyldi og hafi ekki gert það að miklu leyti. Undantekning þó þegar ég leit yfir fundagerð heimastjórnar Djúpavogs og þá sá ég eiginlega í Borgarfjarðar, þá sá ég eiginlega í fyrsta sinn að heimastjórnin hafi fjallað mál sem náttúruverndarnefnd. En náttúruverndarnefndir, þær hafa ráðgefandi eftirlitshlutverk í náttúruverndarmálum. Þær eiga að stuðla að náttúruvernd og fræðslu hana meðal íbúa. Þær eiga að veita umsagnir skipulagsmál, framkvæmdir og önnur mál sem geta haft áhrif á náttúru eða landslag meðal annars. Þær eiga að stuðla að vernd líffræðilegrar fjölbreytni, vernda jarðmyndanir, landslag og vistkerfi og stuðla að sjálfbæri nýtingu auðlinda. Þetta allt hlutverk náttúruverndarnefnda sem hefur ekki búrið á í okkar góða sveitafélagi og þarf að breyta.
En hér erum við með fyrirhugað framkvæmd við Gilsárvirkjun þar sem fram hefur komið að henni fylgi óásættanlega áhætta fyrir náttúru og lífríki. Í áliti Skipulagsstofnunar umhverfismat fyrrgreinda virkjunar sem hefur líka farið fyrir heimastjórn Fljótsdalshéraðs kemur fram mjög afgerandi afstaða stofnunarinnar vegna ógn hennar við náttúru og lífríki, sérlega vatnalífríkis. En þar segir meðal annars innan gæsalappa þær breytingar sem verða á búsvæðum vatnalífra í Gilsá neðan stöðvarhús við dægurmiðlun kunni að leiða til þess að laxastofn árinnar ná ekki að viðhalda sér lengur. Að mati Skipulagsstofnunar felur það í sér óafturkræft tap á líffræðilegri fjölbreytni enda gengur það gegn verndarmarkmiðum laga náttúruvernd auk þessum að ræða tegund sem flokkur í yfirvofandi hættu á válista alþjóða náttúruverndarsambandsins. Þetta heyrir hreint og beint undir það sem náttúruverndarnefndir eiga að hafa afskipti af og eiga að hafa skoðun á. Enn fremur segir að Skipulagsstofnun telji að áhrifin innan gæsalappa geti verið verulega neikvæð, einkum á svæðum næst stöðvarhúsi, en viðbúið að neikvæðra áhrifa muni gæta allt til Árósa þar sem Selfljót rennur út í Héraðsflóa. Telur stofnunin að valkostur B geti einnig haft verulega neikvæð áhrif neðan stöðvarhús þó áhrif hans verði heldur minni en aðalvalkostar. Þá skal með vísan í framangreint áréttað að báðum valkostum núverandi virkjunarforma munu vafalítið fylgja neikvæð áhrif á afkomu þeirra sem hafa tekjur af veiði og sömuleiðis neikvæð áhrif á upplifun þeirra sem veiða á svæðinu, af því að við erum jú alltaf líka að tala þessi atvinnumál. En hvoru tveggja þessara áhrifa ná langt út fyrir áformað virkjunarsvæði. Þrátt fyrir að fulltrúar VAFF-lista hafi beint því til heimastjórnar Fljótsdalshéraðs að samþykkja ekki framlagt deiliskipulag með vísan í að heimastjórnin fer með hlutverk náttúruverndarnefnda, kom þar ekkert fram. Í lögum náttúruverndarnefndir kemur skýrt fram að þeir eigi að hafa eftirlit með framkvæmd laga náttúruvernd innan sveitafélagsins og benda á brotið að hættur fyrir náttúru. Þarna finnst mér vera algjörlega augljós hætta fyrir náttúru og lífríki. Og samt kemur bara ekkert og það gengur einfaldlega ekki. Hvenær ætlum við að taka sönsum og hugsa hlutina út frá því sem raunverulega skipta máli til langs tíma en ekki skammtíma áhrif einhverjar virkjanar eins og þessar og vernda okkar dýrmætu náttúru áður en það verður of seint. Við berum ábyrgð og ekki bara gagnvart íbúum hér, ekki bara gagnvart íbúum á landinu okkar, heldur bara á heiminum. Við erum með stóran hluta af ósnortinni náttúru, til dæmis bara í Evrópu bara mjög stórt hlutfall hennar hér hjá okkur á Íslandi og stórt hlutfall í Múlaþingi. Þannig að ég vil bara gjarnan heyra af hverju þetta var ekki tekið fyrir af náttúruverndarnefnd og vona að við getum gert veg þeirra betri og stutt þær í að sinna hlutverki sínu. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Ásrún Mjöll Stefánsdóttir hefur lokið máli sínu. Má bjóða formanni heimastjórnar Fljótsdalshéraðs að koma til svara. Vilhjálmur Jónsson, sveitarstjórnarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti og gott sveitarstjórnarfólk. Þetta náttúrulega tvenns konar annars vegar hlutverk heimastjórnar sem náttúruverndarnefnd og ég held að við þurfum að nálgast á umræðu svona svolítið fordæmalaust og þetta náttúrulega bara eitt af hlutverkum heimastjórnarna, þannig að heimastjórnarnir að fjalla náttúruverndarmál á þess að bókhalda að nú séu þær með að fjalla út frá hlutverki náttúruverndarnefnda eða hvort þeir eru að horfa út frá öðrum hlutverkum sem þeir fara með, bara til þess að skýra það. Þannig að það er bara þannig að nefndin fer bara yfir þessi mál eins og þau liggja fyrir samkvæmt hennar erindisbréf og samþykkt stjórn sveitarfélagsins. Ég ætla ekki að segja að þetta sé fullkomið að vera með heimastjórnar sem náttúruverndarnefndir en það eru þó þessi kostir af því hvernig er kosið í heimastjórnir að við erum með fólk á svæðunum sem þekkir svæðin býsna vel. Ef við værum með eina nefnd þá væri kannski meiri hætta á að væri göt í þessu, það er svona bara annars konar útfærsla en þetta er það sem við erum með í dag og sem ég held að sé virkið nokkuð vel ef maður horfir á bara það sem voru ég var á ársfundi náttúruverndarnefnda þar sem þetta er víða í umhverfis- og skipulagsnefndum sem ég held að sé nú ekki betra
að þessu leyti það verður svona þetta jafnvægi sem menn er að fást við, sko. Nú það kom tillaga frá umhverfis- og framkvæmdaráði sem ég og við töldum í heimastjórninni að hefði verið fjallað bara ítarlega og tillaga að samþykkja þetta og það kom vissulega fram minnihluta bókun það líka og var gefin alveg sérstakur gaumur þó að sé ekki bóka sérstaklega það. Og það var farið yfir þetta og allar þessar umsagnir sem að lágu fyrir og ég held bara að verið farið nokkuð ítarlega yfir það og fulltrúar í heimastjórn hafi gert það og niðurstaðan var að samþykkja deiliskipulagið og það hefur bara þennan aðdraganda búið að vera að vinna að þessu allan þennan tíma við vissum að þessum umsögnum, vissum að áhrifum á vatnamál og slíkt, sko. Og ef menn skoða umsagnir sko í ferlinu frá heimastjórn Fljótsdalshéraðs þá var heimastjórnin að fjalla þessi mál og kannski ekki með ósvipuðum hætti eins og var bara í umhverfis- og framkvæmdaráði sem nú töluvert fjölmennara. Nú eftir þessa yfirferð þá er það niðurstaða nefndarinnar og með þeim viðbrögðum sem að framkvæmdaaðili hefur viðbrögðum við umsögnum og öðru sem framkvæmdaaðili hefur gagnvart lífríkinu neðan stöðvarhús að það séu í raun og veru búið að bregðast við með þannig aðgerðum að rennslið verði mögulega jafnara heldur en það hefur verið í ánni. En auðvitað eru svo bara önnur áhrif bara að fá miðlunarlón og byggingu og annað. Það er auðvitað inngrip í náttúrunum, við þekkjum það öll en við teljum að þarna hafi verið brugðist við og þarna sé búið að lágmarka þennan skaða sem mögulega gat verið út af því að rennslið yrði ónótt, þannig að niðurstaðan var, heimastjórnin var að samþykkja þessa tillögu. Sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson er ekki málsins, fleiri sem vilja taka til máls undir fundargerð heimastjórna. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson, hver ykkar frænda var undan? Ívar Karl Hafliðason, sveitarstjórnarfulltrúi og svo Eyþór Stefánsson og honum. Frú forseti, svona til að bregðast þess við gagnrýni sveitarstjórnarfulltrúa Ásrúnar Mjallar varðandi heimastjórnir og að heimastjórnir hvað segja eins og hún sagði sinni ekki hlutverk sinni náttúruverndarnefndar. Mér finnst það svona ég veit ekki, ég get svo mikið lýst með heimastjórn sem ég starfa fyrir og við erum vel meðvituð það sé okkar hlutverk líka að horfa hlutina þannig og við höfum bara nú síðasta fundi bókuðum með þeim hætti þar sem við og þá er þetta að gera það þannig við tókum svona bara til að hnippa á því svona út af þeim vinkli bara gerðum svona í lið 4 það svona myndum á það við varum líka náttúruverndarnefnd því að auðvitað maður segja þegar heimastjórn bókar þá erum við að tala bara sem heimastjórn og náttúruverndarnefnd kannski er betra að slíta þetta eitthvað í sundur ég veit það ekki en ég skil alveg að kannski við þessi málu þarna erum við bara ekki alveg sammála í pólitískum skoðunum en það að gagnrýna heimastjórn og það fólk sem þar gefur sig í þetta að það hugsi ekki nógu náttúruna svona, finnst það bara ódýrt. Sveitarstjórnarfulltrúi Ívar Karl Hafliðason er lokið máli sínu, sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson næstur. Talandi tíkalla. Já, frú forseti og aðri fundamenn, já, mér langaði að koma bara aðeins með 2 sent inn í þessu umræðu, þetta er sami málsliður eða ég get bara haft hann undir málslið 8 heimastjórn Borgarfjarðar varðandi náttúruverndarnefndir og hlutverk heimastjórn sem náttúruverndarnefnda því að það var nú þannig að við fengum þessi flækja með að heimastjórnin séu náttúruverndarnefndir kristallaðist mjög eða opinberaðist mjög þegar að hafa vísað aftur til okkar máls frá byggðarráði og við viðsælast beðinum að fjalla það sem náttúruverndarnefnd. Við vorum búin að fjalla þetta áður. Þetta snýrist að gera hugmyndir hjólaleiðir til Brúnavíkur og alveg eðlilegt að fjalla það sem náttúruverndarnefnd. Við nefnilega í svona árdaga Múlaþings og þegar við vorum svona að þróa þessar heimastjórnir og þær voru bara svona í mótun
þá gerðum við nefnilega bara mjög mikið að því heimastjórn Borgarfjarðar að bóka alltaf sem náttúruverndarnefnd þá álöktu við þetta og gott að það kom ekki einu sinni fyrir sko bara sama málið á sama fundinu þar sem við funduðum annars vegar sem bókuðum annars vegar sem heimastjórn og hins vegar sem náttúruverndarnefnd. Svo fór okkur bara að finnast þetta svolítið kjánalegt og bara höfum við verið meðvituð það að við erum náttúruverndarnefnd og eins og Vilhjálmur sagði, sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur Jónsson sagði að maður reynir að hafa þau gleraugu á sér bara alltaf, enda á maður að vera með þau á sér alltaf, en sko, og svona að því að Ásrún sagði að þetta væri verið í eina skipti sem hún sagði einhver merki þess að þær hefðu starfað sem náttúruverndarnefndir, þá bara vildi ég segi ekki að hafi móðgast, en ég ætla aðeins að segja henni hvað mér finnst það, allavega það sem við höfum gert í heimastjórn Borgarfjarðar að við náttúrulega tilnefndum aðila inn í friðlýsingarferlið á Stórurð og við vorum mjög vel svona involveruð í allt það verkefni sem sneri að friðlýsingunni Stórurð og í kringu það þá var íbúafundir, reyndar stóðu við ekki fyrir þeim en það var kannski óþarfi að stuðla það er kannski takmarka hvað lítið samfélag er móttækilegt fyrir mörgum fundum náttúruverndarnefndir á stuttum tíma. Nei, náttúruvernd, fyrirgefðu. Síðan héldum við upp á okkar einstæmi íbúafund á Álfakaffi sem sneri að bara fræða friðlýsingar og sérstaklega þá voru uppi hugmyndir og eru ennþá uppi hugmyndir. Það eru reyndar komnar einhvers staðar djúpt ofan í skúffuna núna friðlýsingar í Loðmundarfirði og Víkurnar og á þeim fundi var líka, það var bara gert í samráði við Náttúruverndarstofnun, heitir hún það ekki? Og þar kom líka aðili frá þeim sem að var að kynna íbúum bara endurheimt votlendis til dæmis. Og svo höfum við verið að fara á þessa ársfundi náttúruverndarnefnda og einum fundinum þar, ég veit ekki hvort ég trúi því, þá talaði ég svolítið mikið og þá kom bara í ljós að aðrar náttúruverndarnefndir þær öfunduðu okkur að þessu fyrirkomulagi sem ég vegna þess að þetta var svo mikið, ég ætla að leyfa mér að segja, húmbúkk í öðrum sveitarfélögum að það væri þó allavega fólk sem væri af svæðinu og þetta væri svona alveg skýrt hlutverk nefnda en auðvitað kemur þetta síðan svona þetta það sem er gallinn við þetta þegar verið að samþykkja deiluskipulög sem við höfum kannski ekki verið þjökuð á Borgarfirði og þess vegna verið ekki þvælst þess mikið fyrir okkur þar en þegar menn að samþykkja deiluskipulag einhvert mannvirki eins og virkjun að ef ég hefði fengið þennan kaliki hendur sem að Vilhjálmur var með á þessu fundi, sveitarstjórnarfulltrúi Vilhjálmur, þá hefðum við gert þetta örugglega eins og við gerðum í Árdaga Múlaþings. Já, við ætlum að taka málið tvisvar fyrir á sama fundinum, einu sinni sem náttúruverndarnefnd og einu sinni sem, en okkur fannst það bara svona, eftir því sem tími leið, þá fannst okkur bara svona svolítið kjánalegt að gera það. En hins vegar hefur líka komið upp hugmynd sem við höfum rætt í stjórnsýslunni, hvort að heimastjórnar eigi bara annað slagið að funda bara sem náttúruverndarnefndir og taka þá bara málefni náttúruverndarnefnda fyrir og ekkert annað. Og það er alveg vangavelturinn á virði. Þetta duga. Sveitarstjórnarfulltrúi Eyþór Stefánsson er lokið máli sínu. Ég veit að Helgi Hlynur Ásgeirssonar lista voru fleiri. Ásrún Mjöll. Já, alveg örg. Helgi Hlynur Ásgeirsson og svo Ásrún Mjöll Stefánsdóttir. Forseti, ég leit nú ekki svo á að Ásrún verið að ráðast á einhverja einstaklinga í þessu máli, sko. Ívar tók því þannig. Sko, þetta er bara spurning ferli og þetta er spurningin sko hvaða gleraugu við erum með. Ég er alltaf með gleraugun á enninu, en það er bara ein tegund af gleraugu. Sko. Við getum verið með alls konar gleraugu, Bechtel-gleraugu, Kynja-gleraugu og náttúruverndarnefndargleraugu. Og þessi umrædda virkjun sem þarna máli snýst þarna. Sko, við Ásrún vorum bara á því framan af þessu ferli að þetta væri bara hið besta mál.
hins vegar útfærslan á þessari virkjun og þegar það er farið að skoða þetta betur, þá kemur alltaf í ljós að þetta er verra og verra heldur en við sáum fyrir. Og það að til þess að gera svona litla virkjun hagkvæma, þá þurfum við að nýta hana eingöngu yfir daginn til þess að geta fengið örlítið hærra verð fyrir orkuna, í staðinn fyrir að gera það í stærri virkjunum þar sem að rennsli skiptir ekki alveg öllu máli, sko. Ég meina, það er verið að fara að stækka Lagafossvirkjun. Var eitthvað vandamála að framleiða 4 megavöttum meira þar yfir daginn heldur en á nóttinni? Nei, ekkert. Það myndi ekki hafa nein áhrif neins staðar. En þarna á að þurrka upp farveginn og stórskaða laxastofnana sennilega og líkur til þess að það hafi líka áhrif á silunginn. Og þetta er sannarlega verðmæti, silungurinn og laxinn í þessu áakerfi, Selfljóti og ánum þar uppaf, sko. Og bæði fyrir landeigendur og svo bara er þetta gríðarlega lífsgæði. Okkur hér starfsmönnum sveitarfélagsins er boðið að panta daga í Selfljóti að veiða af því að sveitarfélagið á landa að þessu. Og þetta eru bara gríðarlega lífsgæði sem við erum fórna því að það þarf að fá einhverjum aurum meira til þess að framleiða bara á daginn. Því annars er sennilega ekki hægt að rekna þetta gangi upp. Og þetta er hundalógík. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Helgi Hlynur Ásgeirsson lokið máls og næsta pontu er Ásrún Mjöll Stefánsdóttir. Já, frú forseti og annað gott fundafólk. Ívar er kannski bara dálítið viðkvæmur og tók þessu sem persónulegri árás á starfsmenn og fulltrúi heimastjórn kannski á sig, en við þurfum auðvitað að geta tekist á virðingaríkan hátt hér. Talaði líka að þetta hefði verið ódýrt hjá mér, sem ég er ekki alveg sammála, heldur er þetta eitthvað sem ég hef talað fyrir lengi og til gríðarlega mikilvægt umfjöllunarefni og stór ástæða þess að ég hef afskiptið af stjórnmálum, það er náttúruvernd, en það lýsir kannski bara forgangsrauninni. Fyrir utan það að ódýrt þarf ekki að vera slæmt, kannski er það þannig hjá sjálfstæðismönnum. Það er alltaf að vera dýrt og það er alltaf nóg til, en ég er bara að reyna að versla ódýrt til dæmis. En gegnsæ stjórnsýsla virkar ekki nema að komi skýrt fram að nefnd fjalli mál sem náttúruverndarnefnd. Í erindisbréfi heimastjórnana kemur fram að hún fari með hlutverk og verk náttúruverndarnefnda og þar er ekki fjallað að heimastjórn sé með hlutverk nefnar annarra nefndar, heldur einungis þessara náttúruverndarnefndar og svo eru vissulega ákveðin verk á hennar könnu. Þannig að mér finnst það í rauninni bara algjörlega augljóst að það veit enginn að nefndin fjallar mál sem náttúruverndarnefnd ef ekki er bókað það og hvað þá þegar það koma inn á borð nefndana mál sem eru gríðarlega stór náttúruverndarmál og það heyrist ekki bofs. Það er bara lagt fram til kynningar. Risastór mál eins og bara þessi neikvæða umsögn skipulagsstofnunar umhverfismatsskýrslu Tíðarvirkjunar kemur inn á borð heimastjórnar, kannski fjallaði heimastjórn það sem náttúruverndarnefnd, ég veit það ekki, en svo leggur hún það fram til kynningar. Hvernig á hinn almenni íbúi og eða ég eða við að vita að nefndin fjallar það sem náttúruverndarnefnd og reynir raunverulega að sinna hlutverki sínu og þetta er ekki við nefndarmenn endilega sakast, heldur myndi ég bara gjarnan vilja að við myndum algjörlega endurskoða þetta. Ég veit vel að það er mjög mikið sem að sérstaklega mæðir á heimastjórn Fljótsdalshéraðs. Þetta eru bara ótrúlega mörg skipulagsmál, en þá segi ég bara að það sé enn mikilvægara að þetta hlutverk, þetta mikilvæga hlutverk náttúruverndarnefnda sem er í lögum sé á einhverjum sem að getur þá raunverulega sinnt í og er ekki sökum annað, kannski ekki að ná að sinna því eins og allavega mín sýn er að sé mikilvægt að sé gert. Þannig að, já, ég held að sé það. Takk.
Fleira á mælendaskrá. Sveitarstjórnarfulltrúi Willum Jónsson Gjörsvör. Já, forseti og góði sveitarstjórnarfulltrúar. Sko, þetta er kannski svona samlíking, þegar verið að tala um þetta, þú hefur eitthvað hlutverk og þá, nefndin heitir heimastjórn og hún fjallar um þetta og bókanlegarinnar eru til samræmis við það, Ég held að myndi ykkur breyta, ef við tækjum, við ætlum bara að taka svona dálítið absúrd dæmi, ef við værum með leikskólakennara sem stundaði innbrot á nóttinni, þetta er alveg sama hlutverk. Að vera leikskólakennari, það er bara eitt hlutverk. En þú ert komin í eitthvað annað hlutverk, en það breytir ekki því að þú berð ábyrgð á þér í því sem þú ert að gera. Hitt hefur þessi neikvæðu áhrif ef upp kemst. Og það er ekkert, náttúruverndarnefndin fjallar auðvitað náttúruverndarmál og þetta er ekki gert í einni bókun þegar er verið að samþykkja deiliskipulag. Þetta tiltekna mál hefur langt ferli. Þannig að það fer í gegnum þessa tillögu sem er aðfæri þá umhverfismatsins, þetta fer í gegnum umhverfismatið. Í þeim ferli þá veitir heimastjórnin umsagnir sem náttúruverndarnefnd. Og það er engin annar í sveitarfélaginu sem hefur þetta hlutverk. Þannig að fulltrúar í heimastjórnum er að fara yfir þessi gögn og ég ætla hvorki að halda því fram að þeir séu svo störfum hlaðnir að þeir sinna ekki verkefninu. Mín upplifun hefur verið svo að maður gera það bara nokkur í alúð að sinna þessu og gefa þessu gaum bæði við hvort það eru virkjunarframkvæmdir eða bara aðra framkvæmdir sem eru matsskyldar. Og kannski eitt sem ég nefndi ekki áðan sem að heimastjórnin var að gera kröfum og ástæðan fyrir því var sem að er hættu mat út af stífluröf og ástæðan var svo að við erum með mannvirki í sveitarfélaginu sem að hefur þýtt takmörkun á landnotkun af því að liggur ekki fyrir hættumat. Og nú lá það fyrir þessum fundi okkar síðasta af því að við ætluðum að árétta þetta, að þetta gerist alltaf sjálfkrafa af hálfu Orkustofnunar. Framkvæmdaaðili þarf að leggja fram hættumat ef það kemur til stíflurofs. Varðandi lífríkið neðan virkjunar, þá var virkjunin hún var færð upp stöðvarhúsið og áhrifin á rennsli árinnar og lífríki neðan við og það sem að þessar efnarannsóknir og annað eiga ekki að vera að trufla þessa stofna sem eru neðan við vegna þess að af því að viðbrögð framkvæmdaaðilans er á þá lunda að nýta ekki allar þverárnar af virkjuninni en nýta þær til þess að jafna rennsli árinnar eftir að virkjuninni komið. Þannig að rennslið ætti, ef eitthvað er að vera jafnara eftir að virkjuninni komin heldur en áður. Nú svona öðru leyti þá er þetta fer málið í gegnum umhverfis- og framkvæmdaráð sem er náttúrulega og er þá unnið á grundvelli aðalskipulags og það er þetta bara mjög mikilvægt að hafa það í huga. Það er náttúrulega heilmikill undirbúningur að verkefninu sem á sér stað. Breytir ekki því að og ég veit ekki alveg hvernig menn ætti að forma það að þessi ferill væri þá gagnsærri af því að þú ert að veita umsagnir og þær eru bara opinberar. Allar umsagnir í ferlinu sem heimastjórnin veitir eru opinberar. Ég held að mig alveg velta þessu fyrir sér bara þannig að það sé þá dregið saman með hvaða hætti menn koma þessum upplýsingum á framfæri. Þó það séu opinberar en að það þurfi þá að vera einhver veit eða miðill fyrir að birta þetta þannig að þetta sé gleggra fyrir þá bæði öðrum kjörnum fulltrúum og almenningi. En þetta er eitthvað sem að fólk hefur aðgang að ef leggur sér eftir gögnunum. Og það er náttúrulega vert að hafa í huga eftir að skipulagsstofnun veitir sín umsókn þá eru þetta farið í á sér stað þetta ferli þar sem farið að bregðast við framkomnum umsóknum, bæði skipulagsstofnun og fleiri. Máli sínu fleiri sér að taka þetta mál sem þessum lið. Svo er ekki, þá eru fundagerðir heimastjórna lagðar hér fram til kynningar.
Við erum þá komin í liði númer 12, 13 og 14. Hér að ræða fundargerðir byggðarráðs númer 186, 187 og 188. Ég ætla að opna mælendaskrá undir þessum liðum. Það er enginn sem kveður sér hljóðs og þá eru þær lagðar hér fram til kynningar. Við erum komin í liði númer 15, 16 og 17. Það eru fundargerðir umhverfis- og framkvæmdaráðs númer 180, 181 og 182. Það er enginn sem kveður sér hljóðs undir því heldur. Þá förum við í liði númer 18 og 19 og 20. Hér að ræða fundargerðir fjölskylduráðs Múlaþings númer 157, 158 og 159. Það er enginn sem kveður sér hljóðs undir þeim liðum og þá erum við komin hér að fundargerð ungmennaráðs Múlaþings númer 48 og ég ætla að opna mælendaskrá undir þeim lið og sé að Einar Freyr Guðmundsson sveitarstjórnarfulltrúi hefur kvatt sér hljóðs og að þegar hann hefur lokið sér að þá er Hildur Þórsdóttir sveitarstjórnarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, góða fundamenn, ég vildi nú bara koma hérna upp undir þessum lið sem er fundargerð ungmennaráðs Múlaþings. Þar er meðal annars fjallað ungmennaþingi sem fór fram núna fyrr í apríl, 16. apríl ef ég man rétt, daginn eftir síðasta fund okkar í sveitarstjórn. Mér langar nú bara að nýta tækifærið og þakka ungmennaráði fyrir sérstaklega vel heppnað málþing. Ég var svo heppinn að fá boðum að mæta fyrr og vera með nemendum í 8. til 10. bekk og taka þátt í dagskráni alveg frá upphafið þingsins og þá vegna þess að ég var síðar að fara að taka þátt í pallborði sem ég kem nú inn á síðar. Þetta var líka skemmtilegt tækifæri fyrir mig til að setjast í raun á skólabekk með systur minni sem var þarna sem nemandi. Og í fundargerðinni sem ég kem hér upp undir þá var talað að málefnin sem voru rædd þarna verði tekin til frekar umfjöllunar á næsta fundi. Það verður þá eftir að ný sveitarstjórn tekur við. Hver veit hver verður í henni en ég allavega skora á hverja þá sem hafa tök á að leggjast á saum með mér og ungmennaráði að fylgja eftir þessu málefnum sem var mikil vinna lögð í á þinginu. Það voru þarna alls konar spurningar lagðar fyrir fundagesti og ýmis góð svör komu upp úr því og ég vil bara gera það að mínu innleggi í þessu umræðu. Takk fyrir. Sveitarstjórnarfulltrúi Einar Freyr Guðmundsson hefur lokið máli sínu. Næsti pontu er Hildur Þórsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti og ágætu fundamenn. Þetta varðar lið 3, skuggakosningar 26. Þar er ungmennaráð að fagna verkefni Ég kýs og þau telja verkefni hafa heppnast vel, hefðu viljað fá heimsókn frá frambjóðandi fyrir kosningar. En ég veit ekki annað en að frambjóðandi sé búin að heimsækja þetta unga fólk. Mig langar að nýta tækifæri því að þetta er síðasti liður á dagskrá fyrir utan skýrslu sveitarstjóra og þakka fyrir afskaplega gott samstarf síðastliðna ár. Það er búið að vera mikil og góð reynsla að fylgja þessu sveitarfélagi úr hlaði með sameiningu 2020 og þetta er búið að vera mikill lærdómur fyrir okkur og hefur lukkast vel að mínu mati. Þar hafa heimastjórninnar gegnt lykilhlutverki og ég brýni þá sem að fá umboð í kosningunum á laugardaginn að halda því fyrirkomulagi til streitu. Ég held að það sé mjög mikilvægar í okkar fjölkjarna sveitarfélagi. Þeim sem taka síðan við keflinu og halda áfram óska ég góðs gengis í mikilsverðum störfum og bara þakka fyrir mig. Takk. Sveitarstjórnarfulltrúi Hildur Þórsdóttir er lokið máli sínu. Fleiri sem vilja kveðja sér hljóðs. Svo er ekki, þá gef ég sveitarstjóra orðið í síðasta fundarlið dagsins sem er liður númer 22, skýrsla sveitarstjóra. Virðulegi forseti og ágæta fundafólk. Þegar síðasti sveitarstjórnarfundur fór fram var undirrituð stödd á alþjóðlegu skemmtiferðaskiparáðstefnunni Seatrade Global í Miami í Bandaríkjunum. Þar mætti til leiks öflugur 31 manna hópur á vegum Cruise Iceland. Þessir aðilar komu frá höfnum hringinn í kringur landið auk nokkurra þjónusta aðila skemmtiferðaskipa. Allir fulltrúarnir nýttu saman glæsilegan bás Cruise Iceland og Íslandsstofu.
Þátttakendurnir frá Íslandi áttu árangursríka fundi með skipafélögum þar sem kynntar voru allar þær aðstöðu og þjónustu nýjungar sem skipafélögin muni sjá í náinni framtíð og hjá höfnum Múlaþings. Þar skiptir mestu máli að framkvæmdir hefjist við lengingu Strandabakkans á Seyðisfirði því það mun fjölga þeim skipafélögum sem hingað vilja koma. Framkvæmdin er háð afgreiðslu samgönguáætlunar á Alþingi og að bakkað verði með þá tillögu sem sett var fram í áætluninni að höfnin þurfi að greiða 60% af framkvæmdinni í stað 40% eins og áður var áætlað. Sá biti yrði einfallega of stór fyrir höfn sem sér fram á talsverðan tekjusamdrátt næstu árin vegna samdráttar í komu skemmtiferðaskipa í kjölfar innviðagjalds og það sem nú er ekki lengur fiskilöndun á Seyðisfirði. Á sama tíma og sveitarstjóri sinnti hafnarstjórastörfum erlendis var nóg að vera hér heima fyrir. Sveitarstjórn átti sinn árlega samráðsfund með lögreglustjóra Austurlands. Sviðsstjóri mannauðs og þjónustu hjá Múlaþingi stóð ásamt sínu teymi fyrir fjölmennum málþingi fyrir mannauðsfólk sveitarfélaga, hvar það vakti athygli að nánast allir fyrirlesarar voru sérfræðingar sem búa og starfa hér á Austurlandi. Það er ljóst að við erum rík af góðum mannauði hér eystra. Þá fór einnig fram samráðsfundur á vegum innviðaráðuneytisins endurskoðun byggðaáætlunar sem kjörnir fulltrúar og embættismenn stjórnsýslu sóttu saman. Ýtt var úr vör vinnu við framtíðaruppbyggingu íþróttamannvirkja á Egilsstöðum með því að halda samráðsfundi með hagaðilum og íbúum á svæðinu. Ráðgjafi starfar með starfsmönnum sveitarfélagsins að þessu verkefni sem ljóst er að verður langhlaup en skemmtilegt var að taka þátt í samráðinu við íbúa þessa þörfu uppbyggingu. Sveitarstjóri Múlaþings og bæjarstjóri Fjarðabyggðar áttu fund með fulltrúum úr framkvæmdastjórn Alcoa Fjarðaáls þar sem rætt var horfur á álmarkaði og fjárfestingaáætlanir álversins en ákvarðanir í þeim efnum geta skipt sköpum fyrir festu í atvinnulífi í fjórðungnum. Þá boðaði álverið einnig til samfélagsfundar á Reyðarfirði sem undirrituð var boðið á fyrir hönd sveitarfélagsins en verið að stofna svokallað samfélagsráð á vegum álversins til að tryggja og auka skilvirkt samtal við nærsamfélagið. Stefnt er á að þessi hópur hittist 2 sinnum á ári. Nokkrir íbúafundir fóru fram á vegum heimastjórna í lok apríl á Borgarfirði, Seyðisfirði og 4 stöðum á Fljótsdalshéraði og einnig voru 2 fundir á Djúpavogi á vegum íbúasamtaka þar. Sveitarstjóri tók þátt í þeim fundum þar sem því var við komið sem á þessu sinni var á Seyðisfirði og annar fundurinn á Djúpavogi. Sum verkefni sem sveitarstjóri tekur að sér eru skemmtilegri en önnur og dæmi eitt slíkt var að sjá dómgæslu í búningakeppni hestamannafélagsins Freyfaxa sem framfór á Iðavöllum 22. apríl en þar mátti sjá skrautlega knapa og fáka. Sumrinu var vel fagnað í Múlaþingi meðal annars með því að mála regnbogagötuna og samt gestum og gangandi á Seyðisfirði en þetta er skemmtileg hefð sem hefur fest sig í sessi að bjóða gesti bæjarins velkomna á vorin með því að bjóða þeim og íbúum að taka þátt í að mála þessa landsins mynduðustu götu. Síðan rak hver viðburðurinn annan, Hammondhátíð var haldin á Djúpavogi í 20. skipti og fór fram með miklum ágætum. Mikið var utandagskrár viðburði og eitt þeirra var á vegum úlingana í 10. bekk á Djúpavogi. Þau eru í hópi þeirra sem hafa fengið nóg af því að bíða eftir nýjum Axarvegi og gripu til þess ráðs að vekja athygli á slæmu ástandi vegarins og þörfinni á nýjum með því að ganga alla 19 kílómetrana frá Berufirði í Skriðdalinn og safna leið áheitum til að fjármagna skólaferðalagi sitt. Sveitarstjóri og nokkrir kjörnir fulltrúar tóku þátt í göngunni með þeim en framtækið vakti verðskuldaða athygli. Síðan daginn var síðan sýningaropnun á verkum Garðars Eymundssonar í Skaftfelli á Seyðisfirði og útgáfuhóf nýrrar bókar sögu Skaftfells. Skaftfell opnaði síðan aðra sýningu þann 8. maí, þá samsýningu 12 íslenskra listamanna undir yfirskriftinni It's no longer possible to map any distance og hún er enn opin. Ég til að rétta með glasi, mér er svo heitt, ég ætla að fá að fylla hérna á hjá mér. Er ykkur ekki heitt það? Það er aldrei verið að benda áhorfendum þáttar eins og það vantar sárlega loft þegar við fundast af sveitarstjórnar. Það var bara loftmælingar og þar sína það langi fundur ekki góða. Þið afsakið þetta og ég held að skýrsla minn hafi aldrei verið lengi þannig að þið verið bara að byrja að veifa blöðunum til að kæla ykkur niður.
Heyriði já, ég held þá áfram. Þann 27. apríl mátti víða sjá vaska íbúa sem tóku þátt í stóra plokkdeginum og tíndu upp rusl í sínu nærumhverfi sem að hefur fokið til í vetraveðrunum. Sama dag fór fram einn af utan dagskrár viðburðum Hammond hátíðar þegar sveitastjóri og formaður hollvinasamtaka gömlu kirkjuna á Djúpavogi undirrituðu samkomulag að hollvinasamtökin fái kirkjuna afhenta frá sveitafélaginu til eignar. Þar búið að lyfta miklu grettistraki í uppgerð þessa gamla hús með samfélagsmátt af vopni því að allt starfið hefur verið unnið í sjálfboðavinnu íbúa. Þá sótti sveitastjóri einnig loka tónleika hátíðarinnar sem framfór í nýju kirkjunni á Djúpavogi, þar sem þeir bræður Jón og Friðrik Dór Jónssynir fóru á kostum ásamt undirleikurum og Hammond orgelið að sjálfsögðu í aðalhlutverki. Og talandi menningu þá vert að nefna hér að 2 af söfnum í Múlaþingi hlutu tilnefningu til íslensku safnaverðlaunanna í ár, annars vegar Minjasafn Austurlands fyrir sýninguna Kjarval á Austurlandi og hins vegar Tækniminjasafnið á Seyðisfirði fyrir uppbyggingu og endurreist safnsins í kjölfar skriðufallana árið 2020. Verðlaunin verða veitt á alþjóðlega safnadeginum þann 18. maí næstkomandi á Kjarvalsstöðum í Reykjavík og við munum auðvitað öll krossa puta. Mánudaginn 27. apríl fór síðan fram fundur miðbæjarskipulagið á Egilsstöðum, þar sem meðal annars var rætt drög að breytingu á deiluskipulagi á þeim reit sem gamla kaupfélagshúsið og N1 standa á. Þar á að taka tillit til athugasemda sem komi frá þjónustuaðilum á þessu svæði og mun það ferli halda áfram og verða nánar auglýst þegar nýtt umhverfis- og framkvæmdaráð tekur til starfa eftir kosningar. Þá var einnig rætt það óbyggðasvæði sem við sjáum fyrir okkur sem hinn eiginlega nýja miðbæ á Egilsstöðum með tilheyrandi miðbæjartorgi, en ekki hefur enn gengið nægilega vel að finna áhugasama aðila til að hefja þar uppbyggingu. Því stendur nú til að skoða hvort ætti að hætta að horfa til þess að fá einn aðila til að byggja allt svæðið og frekar fara í að bjóða stakar lóðir til leigu og uppbyggingar. Haldið verður áfram með þessa vinnu að loknum kosningum og ljósta möguleikarnir á svæðinu eru miklir. Fundurinn var afar vel sóttur og umræðurnar fjörugar. Nú fyrr daginn að þá fór fram samráðsfundur með fulltrúum HSA og sveitafélagsins þar sem meðal annars var rætt framtíðar uppbyggingu HSA á Egilsstöðum í tengslum við skipulagsmál og fleira. Háskólalestin heimsótti Egilsstaði dagana 28. til 30. apríl og voru haldnar smiðjur á þeirra vegum fyrir kennara og nemendur í skólum á Héraði, auk þess sem boðið var upp á opið hús fyrir börn og fullorðna í Egilsstaðaskóla lokadaginn, þar sem að margir nýttu sér til að fræðast hinn ýmsu vísindi og taka þátt í skemmtilegum tilraunum. Sveitastjóri fór fyrir atvinnuveganefnd til að ræða umsögn sveitafélagsins lagareldisfrumvarpið sem nú er til meðferðar hjá Alþingi, en helstu áherslur sveitafélagsins í því máli eru að tryggja að fiskeldissjóður verði lagður niður og að tekjur renni beint til þeirra sveitafélaga þar sem lagareldið stundað og einnig að eftirlitsstörf með greininni verði til í þessum sveitafélögum til að fjölga sérfræðistörfum á landsbyggðunum. Einnig var bent á ábendingar sem hafa komið frá fyrirtækjum í greininni sem að gætu haft áhrif á störf í sveitafélaginu ef ekki er rétt staðið að fyrirhugum breytingum. Þá fór sveitastjóri einnig á fund umhverfis- og samgöngunefndar til að fylgja eftir umsögn sveitafélagsins breytingar sem stendur til að gera af hálfu ríkisins á heilbrigðiseftirlitum landsins. Sveitafélögin hafa heilt yfir verið afar gagnrýnin á þær tillögur sem nú eru til meðferðar hjá Alþingi og þeirri gagnrýni var vel komið á framfæri af hálfu fulltrúa Austur- og Norðurlands á þessum fundi. Þann 29. apríl heimsótti nýr starfshópur á vegum stjórnarráðsins atvinnumál á Seyðisfirði bæjarfélagið. Þar kynntu fulltrúar hópsins sér aðstæður og áttu samtöl við heimafólk stöðu og framtíð atvinnulífs á svæðinu. Í starfshópnum sitja fulltrúar frá forsætisráðuneyti, atvinnuvegaráðuneyti, innviðaráðuneyti, fjármála- og efnahagsráðuneyti, auk umhverfis-, orku- og loftslagsráðuneytisins. Markmið heimsóknarinnar var að fá beina innsýn í þær áskoranir sem samfélagið stendur frammi fyrir, en einnig að kynnast þeim tækifærum og þeirri uppbyggingu sem unnið er að á Seyðisfirði. Með í för voru fulltrúar frá Byggðastofnun og þá tók einnig þátt samráðshópur á vegum Múlaþings, á vegum byggðarráðs Múlaþings uppbyggingu atvinnulífs á Seyðisfirði, auk sveitastjóra, starfsmannsstjórnsýslu og fulltrúa Austurbrúar. Heimsókninni lauk með þáttöku í íbúafundi heimastjórnar Seyðisfjarðar í Herðubreið þar sem atvinnumál voru meðal umræðefna. Ánægjulegt er að greina frá því að 5 verkefni í Múlaþingi hljóta í ár styrk úr framkvæmdasjóði ferðamanna, en að þessu sinni var sérstök áhersla á öryggi á ferðamannastöðum.
Þeirra á meðal eru 2 verkefni á vegum sveitafélagsins, annars vegar verkefni til að tryggja betur öryggi gesta við Fardagafoss á Héraði og uppbygging bílastæðis og gönguleiðar við Baug Bjólfs. Einnig sótti sveitafélagið styrk fyrir gönguleið út á Sandana á Djúpavogi og pallagerð við Gufufoss á Seyðisfirði, en þær umsóknir náðu ekki í gegn í þetta skipti. Þá hlaut ferðamannafélag Fljótsdalshéraðs styrk vegna göngubrúar yfir Breiðuvík á Víknaslóðum og ábúendur í Klausturseli og Jökuldal hlutu 2 veglega styrki til áframhaldandi uppbyggingar við Stuðlagil, þar sem betur verður gætt að öryggi vegfaranda, verndunar umhverfis og aðgengi niður í sjálft gilið verður bætt. Nemendur úr Egilsstaðaskóla og Fellaskóla voru fulltrúar sveitafélagsins í íþróttakeppninni Skólahreysti, en undanriðlar sem liðin kepptu í fóru fram á Akureyri. Báðir hóparnir stóðu sig með prýði og gerði lið Egilsstaðaskóla sér lítið fyrir og sigraði sinn riðil og komst þannig áfram í úrslit keppninnar sem mun fara fram í Mosfellsbæ laugardaginn 23. maí og verður í beinni útsetningu á RÚV. Þann 30. apríl fór fram vel heppnuð flugráðstefna á vegum Austurbrúar í Valaskjálfa á Egilsstöðum, þar sem tækifæri Egilsstaðaflugvallar voru rædd frá ýmsum hliðum. Atvinnuvegaráðherra flutti ávarp á ráðstefnunni sem var vel sótt af fjölbreyttum hagsmunaaðilum og verður spennandi að fylgjast með því hvort þetta samtal verði ekki til þess að ýta nýjum verkefnum tengdum uppbyggingu flugvallarins úr vör. Sama dag var síðan opnuð sýningin Ísland með mínum augum í Sláturhúsinu, en þar eru til sýnis verk eftir 15 listamenn úr Stólpa á Egilsstöðum og er hún partur af verkefninu List án landamæra, en þessari sýningu lýkur nú helgina svo það er enn tækifæri til að fara að sjá hana. Sveitarstjóri átti framhaldsfund með skoskum ráðamönnum til að halda áfram að ræða möguleikana á að koma ferjusiglingum milli landana á og verður haldið áfram að fylgja því verkefni eftir þótt enn séu þetta mjög óljóst með útkomuna. Þá átti sveitarstjóri einnig nokkra fundi til að fylgja eftir málum tengdum skemmtiferðaskipum og komum þeirra til Hafna Múlaþings. Ársfundur Brákar íbúðafélags fór fram 28. apríl og fór sveitarstjóri þar með atkvæði sveitarfélagsins. Í byrjun maí fór fram ráðningaferli vegna stöðu fulltrúa sveitarstjóra á Djúpavogi og er ánægjulegt að upplýsa að búið er að ráða í stöðuna, en það er þó ekki alveg orðið tímabært að upplýsa nánar hver var ráðinn, en það verður tilkynnt á næstu dögum. Og talandi Djúpavog, þá langar mig að vekja hér athygli á ákveðnu ástandi sem við stöndum frammi fyrir þar og tengist þeirri umræðu sem var hér fyrr á fundinum vegakerfi hér á Austurlandi. Við erum búin að fjárfesta í nýrri flotbryggju á Djúpavogi sem stóð til að taka í notkun áður en fyrstu skemmtiferðaskip sumarsins byrja að koma þar í höfn. En nú er ljóst að það verður ekki hægt að fara í þá framkvæmd að setja niður bryggjuna fyrr en eftir miðjan júní. Hvers vegna? Vegna þess að við komum ekki krana á staðinn út af þungatakmörkum á brúm og vegum sem liggja að Djúpavogi. Við þurfum að bíða þangað til að vegurinn yfir Breiðdalsheiði er orðinn nógu þurr til að við getum fengið undanþágu til að flytja krananum þann veg. Þetta er eina leiðin sem er mögulegt að flytja svo stórt farartækjum til Djúpavogs. Þann 7. maí fór fram samráðsfundur framtíð Norðurgötunnar á Seyðisfirði, betur þekkt sem Regnbogagatan. En ljóst er að komin er tími á viðgerð á götunni, en það þarf að gerast án þess að þetta mikilvæga kennileiti í ferðaþjónustu fjórðungsins verði raskað of. Góðar umræður voru á fundinum og er sérstakur áfangastaða hönnuður að vinna með okkur í þessu verkefni og hann mun núna vinna úr þeim tillögum sem fram komu á fundinum og leggja til næstu skref. Nú standa yfir ljósmyndadagar á Seyðisfirði, en eins og nafni gefur til kynna er hátíðin helguð ljósmyndun og samastendur dagskrána vinnustofum, fyrirlestrum og fjölbreyttum sýningum. Þá má geta þess að fyrsta sýning sumarsins í Glettum, sýningarrýminu í Hafnarhúsinu á Borgarfirði hefur verið opnuð, en þar sýnir Erika Sýling verk sín sem innblásin eru á búsetu hennar á Borgarfirði. Líkt og alþjóð veit munu kosningar til sveitarstjórnar fara fram á laugardaginn næstkomandi og mikil vinna hefur verið innt af hendi af starfsfólki í stjórnsýslu í tengslum við þann undirbúning. Manna þurfti kjörstjórnir ekki bara einu sinni því alltaf verða einhverja breytingar á því hverjir eru gjaldgengir til að sitja í kjörstjórnunum eftir því sem að framboðin líta dagsins ljós og þá þurfti auðvitað að tryggja að allar upplýsingar kosningar og utan kjörfundaratkvæði kæmust til skila til íbúa. Nú fer fram utan kjörfundaratkvæðagreiðsla á öllum skrifstofum sveitarfélagsins vegna heimastjórnarkosninga
og einnig vegna sveitarstjórnarkosninga á Borgarfirði og Djúpavogi því þar er sýslumaður ekki með sérstakar skrifstofur. Þetta hefur vitanlega kallað á ákveðið rask hjá starfsfólki og þurft að tryggja mönnun á öllum stöðum og mér langar að nýta tækifærið og hrósa nýjum sviðsstjóra stjórnsýslu og hans góða samstarfsfólki sem hefur staðið í ströngu við að gæta þess að allt gangi upp í góðu samstarfi við formann yfirkjörstjórnar. Og þá að því sem er framundan á næstu vikum. Í næstu vikum mun danski sendiherrann á Íslandi heimsækja Austurland og sveitarstjóri tekur þátt í þeirri móttöku. Þá mun fara fram í Reykjavík lagareldisráðstefnan Scaling Sustainable Aquaculture from Local Strength to Global Impact, þar sem sveitarstjóri mun taka þátt í panelumræðum samfélagsleg áhrif fiskeldis. Í síðustu viku maí fer síðan fram önnur ráðstefna í Reykjavík, sú á vegum Cruise Europe, þar sem áherslan verður á tækifæri hafna í Evrópu og samvinnu þeirra við skemmtiferðaskipafyrirtækin. Í kjölfar ráðstefnunar verður boðið upp á svokallaða FAM-ferð fyrir þá sem sjá að velja áfangastaði hjá þessum fyrirtækjum og munu þau eyða einum degi í ferðinni hér fyrir austan og heimsækja nokkra vinsæla ferðamannastaði hér og við auðvitað gerum okkar besta að heilla þau upp úr skónum. Venjusamkvæmt er einnig nóg framundan í menningarlífi Múlaþings. Pólska listahátíðin Vor Wiosna fer fram í 7. sinn í Sláturhúsinu á Egilsstöðum og opnar núna föstudaginn. Yfirskrift hátíðarinnar á þessu sinni er sögur úr fjarlægð og nálægð og áhersla er lögð á sviðslistir. Í boði verða einleikir, kvikmyndasýningar, dansnámskeið og keramikmálun svo eitthvað sé nefnt. Ljóðahátíðin Skáldaþing hefst 21. maí og stendur í 10 daga á Seyðisfirði og Héraði. Þar verður boðið upp á fjölda formlegra og óformlegra viðburða sem tengjast ljóðlist. Í lok maí mun bókasafn Múlaþings standa fyrir klippimyndasmiðju fyrir börn á aldrinum 9 til 12 ára á öllum starfsstöðum sínum, þar sem þemað er austfirsku fjöllin og blómin. Þar sem þetta er síðasti fundur þessara sveitarstjórnar langar mig að nýta tækifærið og þakka ykkur öllum fyrir gjöfult samstarf og vona auðvitað framhald verði á því en það leiði tíminn í ljós. Ljóst er að sveitarstjórnarfulltrúarnir Vilhjálmur Jónsson, Hildur Þórisdóttir og Þraustur Jónsson eru að sitja sinn síðasta sveitarstjórnarfund þar sem þau eru ekki í framboði í komandi kosningum. Vilhjálmur reyndar á lista en þar sem hann er í 20. sæti þá ætla ég að leyfa mér að halda mig við þessa fullyrðingum að þetta sé einnig hans síðasti fundur. Og mér langar bara að nýta tækifærið og þakka ykkur kærlega fyrir vel unnin störf með hagsmuni sveitarfélagsins okkar að leiðarljósi. Við ykkur hinn segi ég, gangi ykkur vel á laugardaginn og vonandi munum við öll halda áfram okkar góða samstarfi. Að lokum langar mig að hvetja íbúa til að nýta sinn dýrmæta kosningarétt, öðruvísi er ekki hægt að hafa áhrif. Takk fyrir. Þá er síðasta liður fundarins lagður hér fram til kynningar. Forseti vill þakka öllum sveitarstjórnarfulltrúum fyrir gott samstarf einnig, en forseti vill alveg sérstaklega þakka starfsmönnum sveitarfélagsins fyrir ötult starf þeirra af því að við værum ekkert hér án þeirra og við tölum kannski ekki nógu oft um það en starfsmennir eru okkur allt og þeir hafa unnið afskaplega, faglega og ötullega þessi 4 ár sem nú eru liðin frá síðustu kosningum. Þannig að ég vil fyrir hönd okkar sveitarstjórnar þakka kærlega fyrir samstarfið og ég ætla að slíta þessu síðasta fundi þessa kjörtímabils.